Je toľko hodín, koľko práve je. Ak máte na svojich hodinkách viac alebo menej, nie je to naša vina, pretože my začíname vždy včas. Ale nemôžeme zaručiť, že tiež včas skončíme. Začína sa totiž hodina vlka. Príjemný sviatočný večer, vážení poslucháči, keďže máme dnes sviatok troch kráľov. Neviem, ako je to teda u môjho reláciového kamaráta Vlka v Českej republike, ale my tu na Slovensku máme sviatok dnes a nepracuje. Máme, budú mať ľudia predĺžený víkend. Tak teda preto príjemný sviatočný večer vám prajem. Máme tri krále, to znamená, že sme, pokiaľ ide o predĺžovanie dní, tak podľa našej pranostiky o krok dále. No tak o krok máme dlhšie svetlo, z toho sa samozrejme tešíme. Je pravda, že my sme sa už v tomto novom roku počuli, konkrétne v relácii Listáreň v utorok, ale pokiaľ ide vyslovne o hodinu vlka, teda dvojhodinovku slova a hudby, ktorá sa práve začína, tak je to tenkrát poprvé, ako vravia naši českí priatelia, tenkrát poprvé v roku 2023, takže na úvod vám teda ešte raz obligatorne zaželám aj z tejto relácie všetko, len to teda najlepšie do toho začínajúceho sa roka. Nech sa vám v ňom darí pracovne aj osobne, ale predovšetkým nech ste zdraví a potom sa hádam to ostatné nejako utrasie samé. Tak či onak, keď už teda máme tu tie priania do nového roka, tak či onak, ako sa nakoniec aj sami dozviete, možno o malú chvíľku z dnešnej relácie. My si samozrejme môžeme popriať samé pozitívne veci a očakávať milé a prospešné udalosti, ale napriek tomu nás môže rok 2023 aj nemilo prekvapiť. Nakoniec práve o tom bude dnešná hodina vlka, aj keď ja to zase raz urobím trošku inak, tak po svojom, ako to robievam a v rámci tohto môjho úvodného slova vám prečítam niečo iné, čo síce bezprostredne s našou témou nebude súvisieť, ale chcem to prečítať práve teraz. Nie len preto, že by potom už na to v relácii nemusel byť, povedzme, že čas, ale navyše aj preto, lebo je to jeden veľmi milý mail od človeka, ktorý, ja budem rád, ak bude práve dnes túto reláciu počúvať. Totižto ono celá výnimočnosť toho mailu, ktorý vám chcem prečítať, bude spočívať najmä v tom, že nám ho napísal nový poslucháč. Skrátka človek, ktorý nie len reláciu Hodina vlka, ale vôbec aj celé Rádio Slobodný vysielač s tými ďalšími reláciami, ktoré tu máme, objavil len to nedávno. No tak poďme na ten jeho mail. Hádam sa na ňom nenahnevá, keď ho takto prečítam celý. Ahoj Boris, pozdravujem vás do relácie Hodina vlka. Ako váš nadšený počúvajúci by som rád reagoval na reláciu spred Vianoc, číslo 262, kde ste s vlkom rozoberali asi Dávida, meno si už presne nepamätám, a jeho nové objavenie slobodného vysielača a rôznych podobne slobodne zmýšľajúcich ľudí, zaoberajúcich sa neliberálnou agendou. Na túto tému ste viedli diskusiu, že si kladiete otázku aj niekoľkokrát do dňa, či to má vôbec zmysel viesť a zaoberať sa, nazvime to, bojom proti súčasnému zamlčovaniu pravdy a vlastného názoru verejnosti. Dávid, podobne ako ja, vás počúva len krátku dobu. Tak i ja som sa k vášmu médiu dostal len krátko začiatkom roku 2022. Podobne ako on, som sa dopátral k Romanovi Michelkovi, Martinovi Kolerovi, Vlkovi, Kose, Dikejovi, Markovi Svatošovi a podobným pánom, ktorí mi dali presne to, čo som potreboval. Niečo, čo mi na tých správach o 19. do značnej miery vadilo, a to kus chýbajúcej pravdy. To, čo mi dalo poznanie z vašich relácií a dostupných informácií, by som nazval ako svetlo na konci tunela, či posledná zápalka v škatulke. Vedieť pozrieť sa na danú problematiku, poukázať na fakty, je v súčasnom svete luxusom, ktorý je ľuďom odopieraný. To, čo poskytujete ľuďom, je ako šanca rozhodovať sa správne a s čistým svedomím sa dívať na svet s otvorenými očami. Dúfam, že vaše rádio dostane do pozornosti celého Slovenska a Čiech, pretože Slováci a Česi si to zaslúžia. Pozdravujem vás a držím palce, Peter. Myslím, že BS je Banská Štiavnica, z Banskej Štiavnice. A ešte teda pridal v rámci PS,
malý dodatok k téme o dvojičkách zo spomínanej relácie s číslom 262, ale to len na obohatenie. Dani Kolár túto problematiku rozoberá vo svojom blogu, tak som ti vystrihol pár najzaujímavejších postrehov okolo zrútenej budovy číslo 7. Možno bude lepšie, ak si to prejdeš podľa vypísaných minút a spravíš si vlastný názor. Niektoré informácie doplňajú tému, čo ste rozoberali s Vlkom. No, tak, milý Peter, ak nás aj dnes počúvate, respektíve počúvaš, tak sa ti chcem veľmi pekne poďakovať minimálne za dve veci. Jednak v prvom rade za to, že si obohatil našu rozhlasovú rodinu o ďalšieho člena. A zároveň ti chcem veľmi pekne poďakovať predovšetkým za to, čo si napísal vo svojom maili. Totiž ono je pre nás, a teraz asi naozaj môžem hovoriť nielen za seba, ale aj za všetkých mojich kolegov, ktorí tu moderujú relácie, ale aj za stálych hostí, ktorí tu vysielajú, tak ako napríklad spomínaný Vlk, že ono je toto pre nás všetkých naozaj veľmi veľkou spruhou, keď takýto mail príde, keď vidíme, že pribudol nový poslucháč. A je to veľkou motiváciou skrátka pokračovať v tomto našom spoločnom diele. Ja nebudem hovoriť, že sme za tých 10 rokov do terajšieho vysielania tohto rádia urobili všetko správne, že sme nezakopli, ale faktom je, že sme to robili najlepšie, ako vieme, a predovšetkým, ako sme najlepšie mohli. Lebo to je tiež jedna vec, že môžete vyskakovať len potiaľ, pokiaľ môžete skrátka. Čiže ako sme najlepšie vedeli a ako sme najlepšie mohli. A preto áno, možno aj so zakopnutiami, ale nikdy nezradiac ideály toho, na čom toto rádio v roku 2013 vyrástlo. A čo si budeme mimochodom o týždeň približne takto v sobotu 14. pripomínať v rámci 10. výročia vzniku Rádia Slobodný vysielač. No, takže áno, ďakujem za to, čo poslucháč napísal ohľadom toho, že ako to tam písal, že sa ľudia môžu správne rozhodovať s čistým svedomím a dievať sa na svet s otvorenými očami. Áno, snažili sme sa o to, snažíme sa o to, aby ľudia mohli, povedzme, že vyviaznuť z toho jednostranného mainstreamovo mediálneho informačného žalára, tak nejako by som to nazval. No aby sa nejakým spôsobom, ak sa to dá, otrhli z tej mainstreamovej reťaze, ktorou sú podľa mňa spútavaní. Nemá zmysel samozrejme opakovať tu teraz to, čo tu zaznieva napríklad ohľadom dvojakých metrov v každej jednej hodine Vlka. Skrátka, dobre, milý Peter, ešte raz veľká vďaka za tieto motivačné slová, ktoré k nám prileteli. A ja som chcel naozaj tento mail hneď takto v úvodnej, prvej novoročnej hodine Vlka na úvod prečítať. Máme stále nových poslucháčov, z toho máme veľkú radosť. Aj z toho, čo tam všetko popísal. No ale teraz to skúsim trošku prepojiť možno s tou témou, ktorá dnes nás čaká. Totižto ja si požičiam od Petra z jeho mailu ešte raz ten záver. Lepšie povedané, to jeho PS, kde spomína pád dvojčiek a kde nám odporúča na akoby také informačné obohatenie v tejto záležitosti, aby sme si prečítali blog Daniho Kolára, ktorý sa teda tejto téme podľa jeho slov podrobne venuje. No, tu niekde si toto všetko teraz prepojím teda s tou našou dnešnou témou. Totižto, to bude súvisieť s budúcnosťou, totižto portál Štandard tento týždeň vydal článok pod názvom Zabudnite na alternatívne médiá, ich rolu preberajú alternatívni influenceri. No a v tom článku, ktorý inak napísal Tomáš Dugovič, to je pán, ktorý chvíľu aj u nás tu v Slobodnom vysielači pôsobil. Pán Dugovič v úvode popisuje, ako vlastne na Slovensku vznikol fenomén tzv. Alternatívnych médií, ako sa im v minulosti darilo, no ale že teraz sa to už podľa jeho slov začína akoby nad týmto druhom médií, medzi ktoré teda radí aj Slobodný vysielač, že sa už medzi nimi začína zmrákať. Niečo vám z toho jeho článku zacitujem. Dnes už je situácia opačná, ak alternatívne médiá netasia rovno bielu vlajku a nekončia, minimálne stagnujú. O vzniku nového, väčšieho formátu tohto druhu nepočuť. V priestore, ktorý sa pre únavu alternatívnych médií vytvoril, však nevzniklo vzduchoprázdno. Štafetu v zásobovaní ich sledovateľov prevzali jednotlivci, ktorých môžeme pracovne nazvať alternatívni influenceri,
A spoločným znakom alternatívnych influencerov je, že zväčša ide donedávna o neznámych ľudí zo strednej vrstvy, ktorí sa vyjadrujú k úzkému spektru spoločensky najviac exponovaných tém a prostredníctvom sociálnych sietí, teda predovšetkým Facebooku, sú schopní osloviť obrovské publikum. Na to, aby svoj odkaz dostali k 500 000 až 1 000 000 publiku, im netreba nič viac ako smartfón, prístup k internetu, polhodina voľného času a elementárny prehľad o tom, čo je na Slovensku témou dňa. Počuli ste niekedy o menách ako Juraj Štubniak, Judita Lašáková, Ľuboš Hrica a ja teda k tomu dodávam aj poslucháčom Petrom spomínaného Daného Kolára. Ak nie, píše ďalej Tomáš Dugovič, mali by ste tieto mená zapamätať, práve posolstva týchto ľudí a mnohých podobných majú takú moc, že môžu v nezanedbateľnej miere hýbať rôznymi parametrami na národnej úrovni, ako sú úroveň zaočkovanosti, verejná mienka o vojne na Ukrajine, vzťah k LGBT problematike, či trebárs aj výsledok parlamentných volieb. Nie je totiž nič výnimočné, ak ich videá, obrázky či statusy lajkujú tisíce až 10 000 ľudí a stovky až tisíce ich komentujú alebo zdieľajú. Samotné zobrazenia týchto príspevkov sa občas rátajú takmer v miliónoch. No, to je článok, on ten článok samozrejme ešte ďalej pokračuje, ak si ho chcete prečítať celý, nájdete ho na spomínanom portáli Štandard, ale pre potreby dnešnej relácie tento úryvok z neho postačujúci. My dnes totiž to sa budeme, nebudeme bilancovať. My sme bilancovali pred týždňom v poslednej hodine vlka v starom roku. Sme teda bilancovali, aký ten rok bol. No a dnes, keďže tu máme nový rok, tak budeme predikovať. Nie bilancovať, ale predikovať. Budeme dávať nejaké tie predpovede. Ale teda ani nie tak my, ako skôr iní odborníci, aj keď už je reč o médiách tohto druhu, ako je Slobodný vysielač, tak si myslím, že by sme mohli na pozadí tohto všetkého, čo to teraz z mojej strany zaznelo, urobiť takú malú predpoveď aj toho, čo čaká priamo nás. Možno, že týmto by sme mohli začať, keď už teda ideme predpovedať. Keďže už nám napísal nový poslucháč, z ktorého máme veľkú radosť, keďže nás v podstate odporúčil na influencera, ktorý podľa pána Dugoviča už začína pomaly preberať opraty, ale nie len, že sú tu influenceri, nejde len o to. Máme tu aj iné veci, že viete, že keď sa pozriete teraz, čo sa dialo v minulom roku, ako sa obmedzovali tzv. Dezinfoweby, vypínali sa, teraz sa pracuje na všelijakých tých právnych základoch, ako to celé právne ošetriť, aby už to teda mohli vypnúť a nebol s tým nejaký problém. A to nie len na nejaké národné úrovni, ale už sa hľadajú celoeurópske riešenia. Tak na pozadí tohto všetkého, keď už teda máme dnes dávať nejaké tie predpovede, respektíve prečítame si nejaké predpovede, ako to vidia iní, tak možno som si tak povedal, že nebolo by zlé začať predpovedou o nás samotných. Tuto, o tomto našom rade teraz nemyslím akože globálne o nejakých nezávislých médiách, ktoré niekto nazýva alternatívne, niekto komplementárne, to je úplne jedno, ako to nazvete. Skrátka, teraz nebudem hovoriť o iných médiách, ale dajme si takú predpoveď, alebo aj o týchto médiách, o Slobodnom vysielači, že čo, prežije ten rok 2023? Neprežije. Prídu influenceri, ktorí sú všetko zrovnajú zo zemou, alebo teda vypnú to tu, alebo nevypnú, viete? To je taká otázka, ktorou... Ja mám pocit, že už túto otázku som kládol Vočkovi, môjmu kolegovi v tejto relácii. Myslím, že v listárne sme sa trošku tohto dotkli, ale asi nie každý tú reláciu počúval. A keďže tu máme prvú reláciu Hodina vlka v novom roku, tak som si povedal, že keď už predpovedať, tak začneme týmto. Tak teda... No, po mojom dlhšom úvode, Vočko, dobrý večer ti prajem. Máme ho na Skype, zakladateľa a prevádzkovateľa internetového portálu Kosa. Dobrý večer. Dobrý večer, Borisko, tobě a především všem našim věrným posluchačkám a posluchačům Slobodného vysielača, ať už jsou na země kouli kdekoliv. A že jsou například na Madagaskaru, jak jsme zjistili posledně. Omlouvám se. To mě doslova dostalo, ten Madagaskar. A jestliže máme posluchače na Madagaskaru, tak osobně bych neměl strach o budoucnost Slobodného vysielača. Já se přiznám, že tomu článku na Standardu nerozumím. Kdyby byl
Facebook úplně nový médium, který by fungovalo rok, maximálně dva a lidi ho objevovali teprve, tak bych si řekl, jo, tohle asi může nastat. Jenomže Facebook není nový médium. Facebook je, pokud se nepletu, tak je starší než Slobodný vysílač i než KOSA. A jako takový, když to není nový médium, tak co může odlákat od alternativních kanálů typu a veličin, typu Slobodný vysílač, Zem a Vek, Hlavné zprávy, jo, což jsou ty hlavní alternativní média určitě na Slovensku. Tak co je může, co by jaksi publiku mělo odlákat k, dejme tomu, těm takzvaným influencerům facebookovým, jako je onen pan Kolář, kterýho já neznám. Nikdy jsem od něj nic nečet. Proč by to mělo fungovat? Že se tam objeví někdo, se stane kometou a nějaký čas teda budí pozornost, přitahuje na sebe lajkaře a nabaluje komunitu. Tomu věřím, jenomže ty říkáš, že za týden v sobotu bude mít Slobodný vysílač 10 let. Ty vysíláš 10 let, 24 hodin, 7 dní v týdnu, svátek, nesvátek, vysíláš furt. Je to na krev. A není to, že bys se vyjadřoval, nebo že by se Slobodný vysíláč vyjadřoval k jednomu úzkému tématu. Slobodný vysíláč je klasický plnohodnotní rádio a já, když se podívám do archivu pořadů, tak nestačím se žasnout na tím, jak široký záběr Slobodný vysíláč má. A tomu žádný influencer není schopen konkurovat. Já vycházím z toho, že ti, kteří chodí na, hrdě říkám, náš vysílač, jo, tak jsou lidi, který zajímá nejenom jedna úzká věc, ale chtějí si poslechnout o zdraví, nebo máš tam spoustu věřících, který chtějí slyšet pana faráře, nebo tam máš lidi, kteří se zajímají, nevím o co. U medie například. No jasně, jo. Takže tihle lidi, pro tyhle lidi všechny představuje Slobodný vysílač domov. Není to kapka hořkýho nebo kapka sladkýho a nic jiného mě nezajímá. Je to prostě multidimenzionální projekt. A já nevěřím tomu prostě, že influenceři nás vygumujou. A jestli tak něco děláme špatně. Jo, něco děláme špatně a měli bychom si říct co? On, pán Bugovič, vychádzal očividne z toho, že koľko majú vzliadnutí a z čísiel z tých rôznych štatistík, čo teda ja nepopieram, ale hlavne chcem povedať túto vec, že ja to nechcem stavať teraz ani do tej polohy, že ja neviem, že z influenceri idú teraz prevalcovať a strašné veci a poďme s tým niečo robiť, lebo nakoniec však napríklad krásna ukážka toho je, že zajtra príde jedna taká influencerka známa na Slovensku, Judita Lašáková, senku nám do vysielača. Je to právnička, príde rozprávať o tom referende chystanom, ktoré bude zanedlho na Slovensku, a príde sem do vysielača, ona si zároveň točí svoje videá, má tam veľa odberateľov, sledujú, nakoniec Roman Michelko je influencer. Aj Roman Michelko je influencer a pôsobí zároveň aj tu, viete, čiže ja to ani nechcem stavať do tej polohy, že teraz akože influenceri a versus my a poďme niečo robiť, aby sme to zvrátili. To vôbec takto tá otázka podľa mňa nestojí, ale ja som práve na pozadí toho, čo písal pán Dugovič, chcel to celé ako keby odpichnúť od toho, že čo podľa teba čaká rádio v roku 2023? Či by si skúsil dať nejakú takú predikciu, vieš? Ale hlavne v tom zmysle, že tak máme tu aj, povedzme, že nejaký fenomén influencerov, vždy, tak to, vieš, tie veci nikdy nestoja, vždy sa nejak tie veci vyvíjajú. Ale predovšetkým tu máme naozaj tú aktivitu zo strany vlád našich národných štátov, máš tu aktivity, ktoré sa už pripravujú na úrovni Bruselu,
Teraz vidíš, aké milióny sa idú zase vyčleniť na boj proti takzvaným dezinfovebom, takzvaným konšpirátorom a neviem čo všetko, že toho naozaj pribúda. A teraz je tu akoby tá naozaj relevantná otázka, keď teda chceme dať nejakú predpoveď do budúcna, tak začneme sebou, lebo to tu hovoríme vždy pri všetkých témach, že čokoľvek sa rieši, tak v prvom rade sa zaujímajte, ako sa to dotkne vás. Tak preto chcem začať tým, že rok 2023 a my, ako vysielač, že čo myslíš, aký rok nás čaká? Bude to ťažké? Prežijeme to? No bude to ťažký, to na každej pád, ale pokud jde o existenci vysielača, tak já si myslím, že ho mohou ohrozit pouze dvě skutečnosti. První, ta je mimo nás a náš dosah a dosah našich posluchačů. To je prostě přijetí takových zákonů, že prostě vysílač skončí nebo bude natolik omezený, svázaný, že nebude mít smysl v něm pokračovat, jo, v produkci. To je něco, co nezvrátíme a co bohužel teda hrozí. A já si myslím, že vy na Slovensku tomu uniknete, protože u vás politická situace dává šanci, že se tomu vyhnete, na rozdíl od České republiky. Takže ano, to je vážný ohrožení. Může to znamenat konec vysílača, ale troufnu si říct, že k tomu nedojde. Druhá fatální záležitost je finanční situace Svobodného vysílača. Já bych moc chtěl posluchačům poděkovat za to, jakým způsobem vysílač podporujou. Jo. Lajky jsou fajn, maily jsou fajn na podporu, moc je vážíme, dělá nám to radost. Ale vážení, z vašich finančních příspěvků tenhle vysílač prostě skončí a Heger, Matovič a Nať nebudou muset hnout prste. A bude vymalováno, bude stažená roleta. Tohle ovšem posluchači už ovlivnit můžou a je to jenom na nich. A já nevím, oni musí vědět, jestli dostávají protihodnotu nebo nedostávají protihodnotu. A chtěl bych je velmi poprosit, aby zvážili to, co řeknu dál. Protihodnota neznamená, že uslyšíte to, co chcete slyšet. Protihodnota je to, když uslyšíte něco, nad čím se zamyslíte. Tím líp, pokud to podporuje váš názor, ale i pokud slyšíte názor, který vám úplně nekonvenuje, ale přinutí vás přemýšlet, tak jste dostali to, co jste si zaplatili. Jo. Já to říkám zcela vědomě, protože včera byla Trikolora. Já jsem se tomu námětu, kterýmu byla věnována, chtěl za každou cenu vyhnout, ale nebylo to možné. A prostě určitě jsem si nadělal včera velkou řadu nepřátel mezi posluchači. Já jsem to nechtěl. Já jsem nikoho nechtěl naštvat. Já jsem jenom předkládal svůj pohled na věc. Tak jako to činím vždycky. A pokud se mnou nesouhlasíte, tak prosím, netrestejte Svobodný vysílač. Trestejte vlka. Já s tím problém nemám. Napište Borisovi, že se mnou má skončit a že už dost bylo vlka. A Borisek to zváží a třeba se mnou skončí. A Gáťa, vyhodí. To je na férovku tohle. Ale říct, já kvůli tomu vlkovi nebudu dál podporovat Svobodný vysílač, protože Svobodný vysílač je Vlado Mečiar, Svobodný vysílač je doktor Harabin, Svobodný vysílač je Casus Belli, Svobodný vysílač je stovka jiných relací, pro který chodíte. A vlk má jenom dvě relace. A nemusí mít žádnou, když na to přijde. Čili berte to takhle. Nic jiného než zákonná omezení a nedostatek finančních prostředků nemůže Svobodný vysílač ohrozit. S výjimkou toho, že si ty, Borisku, s Peterem řeknete, už to bylo dost, jdeme dělat něco jiného, protože nás to nebaví, stojí nás to příliš času, který potřebujeme pro rodinu. Jsme unavený, nevidíme žádný výsledky, ten důvod může být 101.
Ale to je třetí důvod, kdy to může skončit. Žádnej z vašich hostů a moderátorů není nenahraditelný. Není. Hodina Vlka je, tuším, podle toho, já si to sledu, druhá a Trikolora třetí nejsledovanější nebo nejposlouchanější relace, maximálně čtvrtá. Jo. Jsou to, dejme tomu, pěrné sloupy Svobodného vysílače. A když zítra skončí, tak se najdou jiný dobrý relace a jede se dál. Jo. Čili já to vím, nepřeceňuju to. A Borisku, ty s Peterem jste další fatální možnost, proč by vysílač mohl skončit. Jinak já nic tragického nevidím a myslím si, že Slobodný vysílač naopak bude dál skvětat. No a máme tu takéto motivačné maily jako od nového posluchača z Banskej Štiavnice, tak to sa potom funguje dobre, vieš, keď takéto maily chodia podporné. To je tá motivácia, pre nás, ale pre všetkých ľudí, ktorí tu vysielajú, pôsobia. A ďalšia vec, iba tak jednou vetou, že ja som to včera na tebe počul, ty, a teraz nechcem vôbec sa k tomu vyjadrovať, čak bude o tom ďalšia relácia, bude mať k tomu listáreň, tam môžeš odpovedať na veci, ale ja som včera cítil na tebe, že ty si bol nešťastný tam v tej relácii včera, v tej trikolóre, k tým československým témam, si znel veľmi nešťastný. Ja som sa ti vôbec nečudoval, ja aj som to písal Intibovi, aj to poviem otvorene. Ja som z tohto nešťastný, z týchto debát o minulosti, lebo Čechov a Slovákov, lebo to sú veci, ktoré už v tejto chvíli vôbec nič nemôžu zmeniť. Oni nemôžu absolútne už s ničím pohnúť, už sa na tom dá len dohádať do krvi, už sa dá urobiť sa len zlá nálada. A takúto zlú náladu a hádky do krvi si budeme robiť v rádiu, ktoré podporujú Slováci a aj občania Českej republiky. V československom projekte budeme toto. Tak to, akože ja som tomu tvojemu smutku včera rozumel, ale zase na druhej strane berem to tak, že bola to téma, je to téma dôležitá, treba o tých veciach rozprávať. A zase na druhej strane nemyslím si, že by to boli nejaké hrozostrašné maily, že by tí poslucháči boli až tak nejak veľmi nahnevaní. To si zase tiež nemyslím, ale rozumiem ti tomu, keď si nechcel ísť do týchto starých záležitostí, lebo tie už naozaj nemajú šancu nič zmeniť, nič zvrátiť. No. To len tak mimochodom, ale... Bojčku, no. Ja ti skočím do řeči a navážu na to. Ja som měl dávno připravenou sobotu na kose. Dneska odpoledne jsem to, co bylo připravené, přesunul úplně jinam a sednul jsem a napsal jsem nový sobotní číslo kosy. Donutil mě k tomu, kromě jiného, taky jeden posluchačský mail. A já se vracím zítra na kose k té čtvrteční trikoloře. Jednak tím posluchačským mailem, který uvádí nebo který je velmi zajímavý. A je to od někoho, kdo u toho dělení byl přímo v tehdejším federálním shromáždění. A je tam jedna naprosto skvělá část. Nechám posluchače zvědaví, aby přišli na kosu. A potom jsem sedl a napsal dodatečně ještě svůj článek, který jsem věnoval té včerejší relaci. A tím asi zase mnohé naštvu. Ale já jsem prostě musel. Jo. Ve mně to bylo a jako v koze. A já jsem musel to ze sebe dostat. Mě to včera mrzelo. Já jsem věděl, jak to dopadne. Jo. Mě to prostě mrzelo. My místo toho, aby jsme se soustředili na to, jakých těch 30 let bylo z pohledu každé republiky, nebo a zejména na to, jaký budou další léta, tak jsme se věnovali starým věcem. Prostě sypali jsme sůl do uzavřených rán. Pro boha, jaký to mělo smysl. Ale když už se to stalo, tak prostě ty rány byly otevřený a já jsem jí měl taky. A proto jsem sednul a napsal to, co zájemci budou číst zítra. No, ale vrajem, toto nie je dnes téma večera, len tak ako mimochodom to spomínam, ale tak Slobodný vysielač je o tom, že tu si ľudia, ktorí tu vystupujú, či už to moderátori alebo aj hostia, či už pravidelní alebo občasní, majú mať právo povedať to, ako to cítia. Niekto tu nebude proste obmedzovaný. Čiže to je absolútne normálne, že aj ty takýmto spôsobom reaguješ. Ale vrátim to späť teda k tomu, čím som túto reláciu začal, že vôbec ako to skončí s médiami týmito našimi. No, ja som ti to spomínal už asi vtedy listárni, a som si urobil taký krátky výstrižok z tej relácie z Dualogu, kde sme mali minulý týždeň vo štvrtok
Jana Schneidera. Ty toho človeka poznáš, predpokladám. Ano. Neviem teda, či v dobrom, či v zlom, to sa ťa pýtať nebudem, ale... Ja som sa s ním nesetkal naživo, ale Jan Schneider je pro mňa persona, jo. No, veľká persona. To je človek, ktorý dnes teda pôsobí v Českej republike ako bezpečnostný analytik. Je to človek, ktorý v minulosti aj pôsobil v tajných službách, bezpečnostných službách. Je to publicista. Z minulosti je známy hlavne tým, že podpísal Chartu 77 a čo je zaujímavé najmä pre tých ľudí, ktorí sa nejak tak ako točia okolo hudby, tak je to bývalý člen slávnej skupiny, neviem, či to bola punková skupina, či aká taká tá, na môj vkus dosť zvláštna, ale dobre, čo to je jedno, Plastic People of the Universe, on tam hral chvíľu bubeníka, im tam robil. A však Plastici, to je známa skupina, oni si teda za socializmu nejak zažili to svoje. A práve ja som využil tú situáciu, že teda prišiel k nám do relácie do Dualogu človek, ktorý teda priamo s tlami plastikmi hral, keď ich vtedy ten režim nejak tak ako likvidoval a vyhrážal a zatváral a niečo. Tak som sa aj jeho opýtal, že ako to teda on vidí, keď už sme máme nejaké tie predpovede, tak nech dá predpoveď, ako to vidí s alternatívnymi alebo teda nezávislými alebo teda komplementárnymi médiami, nazvite si to, ako už len chcete. Skrátka s médiami takého druhu, ako je Slobodný vysielač. Ja som si urobil taký krátky 3,5 minútový výstrižok z tej relácie. Poďme si to vypočuť. Myslím si, že neskončí, protože je ta skutečně nezávislá média, která lidé dělají srdcem, tak nejsou závislá na financích, bude to tvrdý. Oni skutečně jsou schopni porušit zákony a začít prostě tu hospodářskou válku, prostě odklánění reklam, to znamená porušení zásad rovného přístupu nebo rovného zacházení v rámci hospodářské soutěže a tak dál. To ta vláda zcela nepokrytě prostě inzeruje dopředu, že nějaký zákony v tomhletom směru nezajímají, že chtějí prostě ty nezávislé weby nebo ty nepoddajné chtějí vyhladovět. To řekla přímo Jourová, za což se tedy stydím, že vůbec jako ta ženská pochází z naší republiky. Prostě to je něco odporného, co ona řekla. Vyhladovět nezávislé weby. No, nemyslím si, že skončí, ono se to protřídí, probere se to, někteří skončí, ale myslím si, že se to nedá zastavit, protože někteří lidé to prostě budou dělat, i kdyby na to měli doplácet. Já jenom si vzpomenu zpátky na tu dobu jako před třeba 40 lety, když jsem hrál s plastikama, tak tam to platilo zaplať a hraj, to znamená, my jsme si všecko platili na bedny, na zesilovače jsme se vždycky složili a tak dál. A když to sebrali, tak jsme obešli hospody. Já si vzpomínám tenkrát, jak jsem obcházel po hospodách a vybíral jsem na Charlestonku značky Paste, kterou jsem pak koupil slavně a stala se součástí bicí soupravy plastiku. Jo, a máničky si utrhovali od huby rumy, pivínka prostě a dávali peníze. Takže to si myslím, že naopak protříbí celou tu scénu. Ti, kteří to dělají trošku jako pro zisk, tak ti odpadnou a ti zarputilí, ti zůstanou a naopak získají vytříbené publikum. Ta jejich prestiž bude neotřesitelná. Prostě takže to si myslím, že se pouštějí do naprosto marného boje. Jo. Myslím si, to je druhá věc, nesmí nás přejít humor. Příští rok máme oslavu 100 let, co do Lipnice přibyl Jaroslav Hašek, jak se praví v Bačkorách na pozvání Jaroslava Panušky, takže to si myslím, že je potřeba tuto tradici udržovat a skutečně se jim smát, protože oni vypadají nebezpečně, jsou nebezpeční, ale především jsou strašně směšní. Prostě nic se nepoučili z historie. Zkoušej to znova a znova prostě stejným nablblým způsobem a naopak ti, kteří tomu odolávají, tak jsou čím dál zkušenější a protože tady z principu tyto zkušenosti se předávají. Ti, kteří odolávají tomu těm totalitním manírům, tak jsou
náchylní, nebo jsou přímo v tom je zabudováno prostě to učení se od předchůdců, jak tomu lidé, kdy v historii odolávali, kdežto ti, kteří se snaží to prostě uzavřít, tak ti jsou naprosto nenapravitelně hloupí, takže asi takhle. No, tak takhle to viděl Jan Schneider minulý týden v relaci Dualog. No, jako to viděl, Vočko? Dobře to viděl? No, dobře. Z části souhlasím, z části nesouhlasím. Jan Schneider žije v jiném světě, prostě Praha je jiný svět. Jo. A on se pohybuje tam a on má zkušenosti z charty a z plastiků a já nevím, z čeho ještě. Ty a já tyhle zkušenosti nemáme. Ty a já tyhle zkušenosti nemáme. On říká, on vidí jako největší nebezpečí pro ten alternativní sektor jeho vyhladovění. Ty a já jsme si tohle rozřešili hned na samém začátku našeho působení. Oba dva jsme mohli sáhnout po reklamě a mít nějakou reklamu a možná jsme se tím připravili o docela dost peněz. Ale oba dva jsme usoudili, že tu reklamu nechceme. A ty důvody byly dva. My jsme se vyshodli už na samém začátku. První důvod je, že jakmile od někoho začneš brát peníze, tak začneš být závislý a můžeš kdykoliv čelit fatální hrozbě. Já už nebudu přispívat, protože to, co píšete, vysíláte, nevyhovuje mým názorům. Na peníze se totiž velice snadno zvyká, jo, a nerozhoduje částka velikosti těch peněz, jestli to je 50 euro nebo 500 euro. Ale vždycky, jakmile člověk po nějaké penězích sáhne, tak když mu hrozí, že je příště mít nebude, tak samozřejmě začne uvažovat, jestli je doopravdy nechce. A tím, že jsme řekli, my po žádné reklamě nepůjdeme a nebudeme brát ani peníze, které nám bude někdo nabízet, tak jsme se stali nezávislými a to, že nemáme tu reklamu, tak to jako dneska se to ukazuje jako boží dar, bo dar z nebes. Jo. To prostě souhlasím. Slobodného vysílača a kosy se nějaký vyhladovění netýká. Myslíš, jakože zo strany štátu, keby chcel. Štát, ano, ze strany štát zasiahnuť. Ano. Ale Borisku, je tady jiný nebezpečí. Oni, aspoň v tom připravovaném českém zákoně, jak se počítají s trestníma sankcemi. S trestníma sankcemi. A já to řeknu bez obalu a na rovinu. Pokud by mi hrozilo vězení nebo vůbec, že se budu soudit trestní sankce a tak dále, tak prostě s psaním a vysíláním přestanu. Ve svých letech, kdy nevím, kolik mi ještě zbývá života, protože mi za chvíli bude 73, tak nevím, kolik mi zbývá života, tak já nebudu běhat po soudech. Nebudu ten zbytek marnit tím, že se budu soudit. Nebudu na ty soudy vynakládat peníze. Prostě bych skončil. Možná, že to není statečný, možná, že to není zbabělý. Teda, že to je zbabělý. Ale je to logický, podle mě. A to si musí každý zvážit sám. A myslíš, že to bude, no a myslíš, že to v roku 2023 bude takto vážné? Že to o to spraví? U nás ano. U nás to vypadá, že ano, protože jako pěti blábolice si to prosadí na sílu. Mají 108, vadí to všem pěti hlavám, pěti hlavé saně, takže budou chtít zacementovat svou moc, takže tam nějaký ten trestní postih pro šíření fake news bude. Všem otázka je, kdo bude rozhodovat o tom, co je pravda a co je fake news. Jo. Tuhle jsem dostal pěkný mail s perfektním bonmotem, respektive pravdou, že největší fake news v dějinách samostatné České republiky byla Kubiceho zpráva. Byla ta zpráva tehdejšího policejního ředitele Jana Kubiceho, kdy těsně před volbama 2006 zveřejnil zprávu nebo vydal zprávu, která byla takticky přenechána
médiím k volnému použití, takzvanou nepozorností jednoho z poslanců, no, to samozřejmě záměrně, o prorůstání organizovaného zločinu do politických struktur České republiky a samozřejmě, že ty politické struktury, kam prorůstal ten zločin, byla sociální demokracie. Jo, tehdejší premiér Jiří Paroubek byl obviněn ze sexu s nezletilou. No, to byl takový ta pověstná třeštička na dortu. A samozřejmě, že to mělo vliv na volby, kdyby nebylo Kubiceho zprávy, tak by volby neskončily 100-100, ale byl by sociální demokracie by byla získala třeba 102-103 hlasů. Jo. Čili to je největší fake news, který se objevily za existenci samostatné České republiky. A samozřejmě jako ti vždycky jedině správní. To za fake news neoznačili doteď nepokládali za nutný se omluvit. Jo. Tak takhle to funguje. Jinak mezi fake news a pravdou je rozdíl někdy pouze akorát v čase. Áno. Pôvodne to boli 2 roky, ale už sa to výrazne skrátilo, inak keď už o fake news hovoríš. Ja sa to furt spýtam sa aj teraz, vieme niečo nové za Vrbietice? Nevíme, to už nikoho nezajímá. Jo. Čo s Vrbieticami? Však celý štát bol hore nohami, pomaly tu Európska únia išla do pozoru. Čo? Kde sú dnes Vrbietice ľudia? No kde sme? Čo je? Kto to, ten pán, jak sa volal, čo to napísal? Joj, ten redaktor. Aj nám písal potom mail. Vieš, no ten, ktorý to zverejnil tú správu vrbetické. No, o Vrbieticiach, ten váš taký novinár. Janek sa volá, či jak sa volá? Janek Kroupa. Pán Kroupa, ak nás počúvate, čo je s Vrbieticami, prosím vás? Vy ste to vyťahli, túto vec. Tak nám napíšte mail, pán Kroupa, čo je s Vrbieticami? Lebo je ticho nejako s Vrbieticami. Väčšie ticho ako s ukrajinskou raketou. Väčšie ticho ako s Nord Streamom vyhodeným do vzduchu. Ako sa všetko stráca do luftu. Vytráca sa nám tie veci. Nejak sa nám strácajú. A my by sme chceli vedieť pravdu. Čo je s Vrbieticami? Zistili sme, kto to vyhodil. Či už viete? Už ste to uzavreli? Či už teraz sa to nehodí? Zase to vyťahnete, keď bude treba? Keď už teda no, o tých fake news hovoríš. Oni by tě odpověděli, že Vrbětice přece Putinovo útok na Ukrajinu potvrdil pravdivost zjištění o Vrbětice. Ne, že už je to pro nich uzavreté. Oni to nešlo dostratěné, oni to už uzavřeli. Tak to vám chápu. No, já vím naposled, že byl vytvořený nějaký speciální policejní tým mezi policejním ředitelstvím v Praze a snad vedením Scotland Yardu na společné šetření, že jako Čuk a Gek, nejenom, že vyhodili Vrbětice, ale jak je otrávili Skripalovic a tak dále, a tak dále. Ty toho mají na svědomí neuvěřitelné množství. Už je vždycky všechno spackají. No, takže takto je to s fake news, ale teda vravím, ale bude to tvrdé, že tento rok minimálne teda u vás v Českej republike sa môžeme sa dočkať toho, že normálne, že trestné veci budú tu padať, že za názor, možno aj väzenie. Že za názor nie, že pokuta, likvidácia médií, niečo, že, ale kľudne, že normálne väzenie natvrdo. Dobre, že takto. Jan Schneider spomenul i Jourovou, jo. To je ta ženština, to je naprostá katastrofa. Naprostá katastrofa. A se za ní stydím. Nicméně konstatuju, i když mi to k ničemu není, že jsem před ní varoval v době, kdy ji protlačoval Miloš Zeman a Andrej Babiš jako komisařku do Bruselu. A o to víc jsem před ním varoval, když ti samý dva protlačovali po druhý jako eurokomisařku a navíc, když se Andrej Babiš chvástal, jak úžasný portfolio dostala Česká republika a Jourová teda. Ona dělá toho evropského drába, já jsem to takhle napsal, jo, která kaceruje všechny, nebo zejména některé evropské země kvůli dodržování demokratických principů a tak dále. Já jsem to předpokládal, napsal jsem to, můžu to doložit, ale k čemu to je? Jo, ta ženština je opravdu katastrofa. My jsme ji do Bruselu poslali a ona teďko škodí, kde může. Nicméně, proč o tom mluvím? Protože pondělní číslo KOSY
Já jsem tohle identifikoval jako zásadní problém a na pondělí dávám vždycky to nejzásadnější, co mi přijde pod ruku pro budoucí týden. A tam se věnuju jednak tomu návrhu mediálního zákona. To je taky pěkná záležitost. Jo. To je fakt kouzelná záležitost. Jourová v podstatě potichu připravila směrnici o médiích s obrovským dosahem a vlastně připravila to víceméně na půl tajně. Česká republika byla předsednickou zemí. Ono už se proti některým částem té směrnice bouří i Němci. Ale Česká republika, která měla doteď předsednictví, no tak ta v rámci svého úspěšného předsednictví proti tomu nehnula prstem. To je jako mise Fiala a spol, tyto sežrali i s navijákem. A vlastně to podporujou. A tam svoboda tisku, nebo respektive takhle. Vybraní novináři budou moc v podstatě všechno. Budou moc převzít redakce, když je to napadne. Jo. Třeba v Maďarsku budou moc vybraní novináři převzít státní kanály. To z toho přímo vyplývá. A vlastník s tím nebude moc nic dělat. Ale kdyby náhodou se skupina konzervativních novinářů pokusila převzít něco jiného, jako například Elon Musk se pokusil, si koupil Twitter, pokusil se ho nastavit redakční politiku. A Evropská unie ústy Jourový a dalších mu okamžitě začala vyhrožovat, že jako takhle ne, pane Musku, vy si nebudete moc dělat, co budete chtít, vy budete respektovat naše pravidla, nebo vůbec nebudete, jo. Tak tohle všechno umožňuje ta nová směrnice, kterou se smluvila Jourová, kterou většina evropských zemí hodlá akceptovat. A z toho potom vycházejí ty dílčí státní, který u vás si myslím, že teďko schváleny nebudou. Ale s o to větší rasancí si je schválíme v České republice. A my sa veľmi rýchlo podľa mňa inšpirujeme na Slovensku, lebo to tak býva, že my často preberáme agendu od vás, vy od nás, takže v tomto smere asi to budeme zajedno. No vidíte, tak aj takto vyzerajú predpovede do budúceho roka a ja sa smejem, lebo nemyslel som si, že až toľko času odhryznem z tejto relácie práve tým, že budeme sa baviť o tom, že čo médiá typu Slobodný vysiač, ale napokon je to vec, ktorá sa nás bytostne dotýka, takže je celkom logické, že sa na toto pýtam práve na začiatku roka. No ale nebude to len o tomto. To bolo len tak ako pomimo. Pointa je inde. My chceme dnes teda nejaké tie predikcie, ktoré ale urobili iní. A skôr ako sa k tomu dostaneme, skôr ako nám to Vočko trošku priblíži, že kto vlastne tu robil, aké predikcie a čo, tak len teda dobrý večer, vážení poslucháči, ešte raz pri počúvaní hodiny Vlka, ktorá, ako viete, je kontaktná. To znamená, že nám môžete písať maily. Je taká dohoda, a bavili sme sa o tom, že bola včera relácia Trikolora, ktorá bola naozaj veľmi čulá, pokiaľ ide o poslucháčsky ohlas. A keďže maily sa nepodarili všetky vysporiadať, tak je taká dohoda zatiaľ medzi nami, že by sme vlastne útorkovú hodinu Vlka, ak dnes teda všetky maily nevysporiadame, tak útorkovú nie hodinu Vlka, ale listárem posunuli k Trikolore. Spomínam to preto, lebo pokúsim sa dnes naozaj všetky maily prečítať, ktoré prídu do tejto relácie, aby sme teda neostali s nejakou podlžnosťou voči poslucháčom a tým pádom by sme potom mohli vlastne uvoľniť reláciu. Takže maily čítať budem, vy ich môžete písať na adrese studio@slobodnyvysielac.sk. Uvidíme, ako to bude s telefonátmi. Ak telefonáty, tak niekde skôr k záveru relácie 048 381 0101. No, Vlčko, tak poďme si hádam trošku približiť, že čo teda, aké bilancie, aké predpovede, kto spravil predpovede a čo sú to za predpovede? No, tých predpovedí na příští rok, tých sa vyrojilo ako vždycky docela dost, ale já vždycky s gustem před koncem roku čtu rád předpovědi, který vydává dánská Saxo Bank. A oni jsou to ekonomicko-politické předpovědi a jsou to v podstatě takový, který dánský analytici identifikují, že by se mohly stát v příštím roce. A vydají vždycky 8, 10 do 12 a jsou to věci, které se stát nemusí, ale stát se mohou v příštím roce. No a já jsem je vydal a vydal, na ko se šli dneska, aby to ladilo s relací, čili detaily si můžou
posluchači rovnou rozkliknout na kose. Jo. A jak říkám, jsou to věci, které se stát můžou. Nemusí být fatální ve svém dopadu, ale můžou být fatální. A uvidíme na konci roku, jak se jim to povedlo. Minimálně některý jsou zajímavý. Většina si myslí, že půjde mimo takový ten jádrový posluchačský zájem. Ale pojďme si o nich popovídat. Dobrá, chceš jíst teda každou tu předpověď bod po bodě, hej? Jo, jasně. Dobre, no ja som si tu predpoveď našiel tiež. Asi je to trošku v drobných detailikoch jemne inak naformovalané, ale v podstate, keď som to porovnával s kosou, tak je to zhruba niečo podobné. Čiže ja vždy prečítam ten bod v tom plnom znení a potom si k tomu povieme pár slov. No, takže, čo predpovedá Saxo Bank v rámci svojich 10 predpovedí na rok 2023? Tak v prvom bode sa to vlastne týka energetiky. Koalícia miliardárov založí bilionový energetický projekt Manhattan. Poptávka po elektrine roste a nástup elektromobility a postupujúci digitalizácia a exponenciálny rast množstva dát ju len ďalej priživujú. V ďalších dekádach môžu len dátové centra spotrebovať až pätinu elektriny vyrobenej na celom svete. Výroba a distribúcia energie pritom naráža na rôzne ekologické, teda uhlie, ropa, plyn a technologické, slnce, vietor, voda, prekážky. Majitelia najväčších technologických firiem a ďalší z najbohatších ľudí preto v roku 2023 založia projekt, nazvu ho Third Stone, asi akože 3 či 4 kamene, ktorého cieľom bude urýchlené hľadanie riešení pre globálnu energetiku. Za cieľ si vytýčia získať na projekt $1 billion a za ich pomoci nájsť cestu k prechodu od starej energetiky k tej novej, teda hlavne nájsť spôsoby, ako na momentálnu infraštruktúru naviazať nové technológie a postupy tak, aby sa svet vyhol rozsiahlým problémom v dodávkach energie. Významná časť peňazí bude venovaná taktiež na rozvoj umelej inteligencie. Čiže ja som to vočko pochopil tak, že má sa spustiť nejaký projekt, ktorý ako keby naštartuje úplne nejaké nové energetické zdroje, ktoré tu doteraz nemáme? Že budeme mať ťažiť z niečoho zdroje, kde sme doteraz neťažili? Dá sa to tak říct, nebo pôjde o to, aby sa do komerčního nasazení dostali zdroje, o nichž víme teoreticky, že by se využídali získávání čistý nekoneční energie. Klasicky jde o jadernou fúzi. To prostě je technický postup, který teoreticky je znám, akorát hod jeho realizace je hrozně problematická, protože tam pracuješ s obrovskýma teplotama. To je v podstatě, jde o to, o vytvoření umělého slunce na Zemi. A pokud bychom to dokázali udělat tak, že by svítilo trvale a že by dodávalo více energie, než kolik je potřeba k jeho provozu, no tak by to prej byl nevyčerpatelný zdroj. A tuším, že ve Spojených státech se na krátký okamžik už tohle povedlo, že jaderná fúze fungovala a vydala více energie, než kolik jako spotřebovala. Jenomže to byl jeden, pokud vím, jeden laboratorní pokus a k průmyslovému využití je hrozně dlouhá cesta. Ale tohle já bych bral jako pozitivní zprávu, pokud by se to povedlo. Protože by to zachránilo svět před šílenstvím Green Dealu. Jo? Ty magoři zejména z Bruselu, to jinak je nelze pojmenovat, tak omezujou tu výrobu energie, kterou známe, která se provozuje za nějaký dostupný ceny a sázejí na technologie, které buď nedodávají ty energie dost, nebo ji nejsou schopny dodávat kontinuálně, tehdy, když je potřeba, nebo prostě to vůbec neřeší. Oni počítají například s vodíkovým pohonem a s nahražením zemního plynu vodíkem, ale už je nezajímá, že k tomu nemají technologie, nemají k tomu distribuční sítě. Nezajímá je, jak jsem se dozvěděl od jednoho ze svých čtenářů, že vodík má 3x nižší výhřevnost než zemní plyn,
jo, ve stejné kubatuře. Ale jeho výroba stojí xkrát víc. Vydám o tom článek, chystám se na to. Čili tohle, kdyby se povedlo, to za mě by to bylo vítané, nechť nejbohatší lidé na světě složí peníze a zafinancujou to, aby jsme měli na Země kouli dostatek energie, aniž by jsme vykáceli veškerý dřevo, který na planetě a spotřebovali veškerou ropu a veškerý uhlí a nevím, co všechno. Jo, a aby jsme mohli svítit a topit. A pěkná věc je s tou digitalizací, o který každý slintá a umělá inteligence, ale ono už je to dneska, že na provoz té digitální ekonomiky a všech těch serverů a podobně, tak potřebuješ 20% vyrobené energie. To je skutečnost, jo. To je skutečnost. Čili tohle. Ano, tohle, to prepáč. Tohle, kdyby se stalo a povedlo, nech ty peníze dají dohromady a pokud z toho dokážou opravdu udělat ten nevyčerpatelný zdroj energie, tak ovládnou svět. Bude to ten reset, o kterém se mluví, to ovládnutí světa. To by bylo ovládnutí světa. Ale za mě by bylo zasloužený aspoň. Však logicky potom právě preto zápasia najmä Čína so Spojenými štátmi o to, kto vytvorí skôr to umelé slnko. Myslím, že nejak Tokamak, alebo tak nejak to volajú. Viem, že teda Čína už hovorila v minulosti o veľkých úspechoch, Američania teraz hovorili o obrovskom úspechu, že sa im niečo podarilo. Ale ja osobne si aj tak myslím, že vieš, že to je skôr, to ešte bude dlhú dobu zbožné prianie ako realita. Napriek všetkým tým úspechom, ktoré si menoval a ktoré sú zjavné na tomto poli, ja osobne si myslím, že takéto prelomové projekty proste sa nepodaria za chvíľu a odrážam sa aj od toho, ja som svojho času mal aj tu vo vysielači ešte kedysi na začiatku, to je pomaly hádam aj 10 rokov dozadu, Branislava Sitára, to je veľmi zaujímavý pán, to slovenský jadrový fyzik, on bol viceprezidentom Európskej organizácie pre jadrový výskum, pôsobil, neviem či ako viceprezident, priamo v CERNE, v tom veľkom hadronovom urychľovači. A keď sme sa vtedy rozprávali, podľa mňa to už bude 10 rokov dozadu, aj viac, lebo ešte aj inde v rádiu som ho mal kedysi, tak už v tej doby mi hovoril, že a to ma zaujalo, lebo ja si to číslo presne nepamätám, ale on hovoril, že už teraz, keď vlastne používame to jadrové palivo, tak to palivo, ktoré my považujeme za vyhorené a skladujeme ho, tak ono v skutočnosti nie je vyhorené. A teraz ja si nepamätám to percento, ktoré on povedal, ale možno povedal, že 90% energie sa tam ešte stále ukrýva. Len my nemáme momentálne technológie, ktorými by sme vedeli tých 90% z toho jadrového paliva dostať. Čiže my ho skladujeme aj s tými 90% nevyhoreného, skladujeme ako vyhorené, ale on ešte v seba ukrýva obrovskú proste energiu. A prečo to spomínam, hovorí, že už akoby už pracujeme na tom, na tých technológiách, to je otázka, naznačil to proste krátkeho času, kedy sa toto ľudstvu podarí, no a vravím, prešlo 10 rokov a stále to nemáme, čiže tuto by som bol na rozdiel od Saxo banky opatrnejší, asi myslím, že takéto prelomové veci sa asi neudejú, ale to je len môj nejaký vnútorný pocit, to nie je o nič odborné, samozrejme opreté. Len toto som chcel teda k tomu dodať. Rysko, oni říkají, že bude vytvořený fond ve výši $1 bilionu, ne že dojde k tomu průlomu. Tak, aha, čiže oni nehovoria, že už bude to fungovať, oni len hovoria áno, lebo tak je to, hej, že koalícia miliardárov založí bilionový energetický projekt Manhattan. Čiže oni nevravia, že to bude už tento rok fungovať, ale že to založia. Tak? Tak to môže byť potom. Dobre. Joj, hromad, že sa nám tu meli, budem sa musieť do nich za chvíľu pustiť. Takže poďme rýchlo na druhý bod. Francúzsky prezident Emmanuel Macron rezignuje. Podľa Saxo Bank, francúzsky prezident Emmanuel Macron tento rok obhájil svoj mandát, alebo teda minulý rok obhájil svoj mandát a veril, že povedie Francúzsko cestou reforiem. Potom ale jeho strana prišla o jasnú parlamentnú väčšinu a tak prezident musí hľadať kompromisy, na čo nie je zvyknutý. Jeho snaha presadiť rozpočet napriek odporu parlamentu a naopak nemožnosť presadiť ďalšie dôležité zákony vyústia v rozhodnutie rezignovať na prezidentskú funkciu. Rozbehne vlastný startup, dúfa ale, že verejnosť ho bude chcieť späť v Elizejskom paláci, ktorého bránou pri tom svojim odchodom z funkcie otvorí krajne pravicovej Marine Le Penovej.
No, tak toto predpovedá Saxo Bank, že ak som to správne pochopil, že teda nie je len, že Emmanuel Macron rezignuje, ale že vlastne na jeho post nastúpi Marine Le Penová? No, to takhle to píšou. Uvidíme. Já si myslím, že tohle vůbec není nepravděpodobný, že se stane. Vede mi k tomu jeden indikátor. Já si pamatuju, že jsme cosi vysílali, nevím už při jakém tématu, ale já jsem do toho četl informaci z Bloombergu, která tam tenkrát patřila, že francouzská ministerská předsedkyně se zavázala, že do 15.12. loňského roku předloží důchodovou reformu. Má být stěžejní zákon Macronovi druhé funkční éry. Do 15.12., pokud vím, nebylo předloženo nic a už tohle si signalizuje, že je Macron v potížích, protože na tom se bude lámat ve Francii chleba. Vzpomeň si na Putina. Putin byl nesmírně populární v Rusku a byl v Rusku populární do té doby, než prodloužil Rusům odchodu důchodu ze 60 na 65 let a v Turánu jeho popularita obrovsky se propadla. A prostě důchodová reforma v obyčejné češtině a slovenštině znamená, že ta vláda, která se do ní pustí a zkusí prosadit, tak buď omezí důchody jako takový, nebo prodlouží odchod do důchodu, nebo dokonce obojí. A vždycky je to zhoršení situace důchodců oproti tomu, co bylo. A vždycky se to setká s obrovským odporem. Čili tohle, jestliže ta důchodová reforma nebyla předložena do 15.12., jak se zavázala premiérka, tak to znamená, že to drhne a že Macron má problémy a je schopný, ta důchodová reforma je schopná ho potopit. Oni přijdou další. A já k tomu mám další doprovodnou indicie. Jsem na Bloombergu a tady jeden z článků, které mám potom připravený ještě jeden, až se dostaneme k Británii, protože tam je taky jeden bod, tak mám, a ten článek má nadpis BNP Paribas zvažuje prodej divize spotřebitelského financování. To spolu souvisí. BNP Paribas je jedna z největších, ne-li největší francouzská banka. A zvažuje, že prodá celou jednu velkou divizi, která tvoří 11% jejich příjmů, generuje 11% jejich příjmů. A když se podíváš na úvěrové produkty každé banky, tak ty, které mají největší marže, tak jsou samozřejmě spotřebitelské úvěry. Tak oni to chtějí prodat. A důvodem, proč to chtějí prodat, je, že čekají recesi, že čekají inflaci, prohlubování inflace a že čekají, že spotřebitelé budou mít problém. Takže se snaží takzvaně utéct dopředu a prodat ten sektor, kde čekají největší problém. Jo? Což znamená, a teď si k tomu přidej důchodovou reformu. Jo? To je ta, jak si ty stížíš život důchodcům budoucím zejména, ale třeba i těm současným. Tak a do toho velká francouzská banka čeká problémy v sektoru osobního financování. Čili tohle jasně říká, že ve Francii nazrává situace. Jestli to povede k pádu Macrona, nevím, počkáme a uvidíme. No oni potom ještě dodali, že aký by to malo teda dopad, dopady by boli také, že situácia by viedla, ak by sa toto stalo k veľkej nestabilite, že by sa to premietlo do fungovania celej Európskej únie, spustilo by tu silnú volatilitu eura. Nakoniec ale hovoria, že by na základe práve takéhoto vývoja vznikla silná protipopulistická koalícia s novým vedením a vlastne toto vedenie by potom ako keby znova sa ujalo moci, čiže takto to vidia oni, no. Jako přát si to môžou, ale když by padnul Macron a byla veľká vlna nespokojenosti, tak bych to na tú novou koalici zrovna dvakrát neviděl.
No dobre, ideme na ďalší bod a to je, a toto mi budeš musieť vysvetliť, lebo toto je už ekonomika, toto už ja som tuto v úplne nejakom svete inom. Cena zlata vystrelí na $3,000 za trojskú uncu, V roce, v roku 2022 inflácia vystúpala na maxima za niekoľko desiatok rokov, zlato ale v prostredí rastúcich sadzieb nedosiahlo svoje niekdajšej povesti štítu proti inflácii. Finančné trhy chceli veriť tomu, že centrálne banky dostanú rast cien pod kontrolu v roku 2023, si ale uvedomia, že inflácia zostane podstatne zvýšená dlhú dobu. Prísnejšia menová politika Fedu vyvolá otrasy na trhu s americkými vládnymi bondami a tak budú musieť Pavel a spol. Zariadiť spiatočku. To povedie ku korekcii amerického doláru. Čína sa naviac na jar rozhodla ďalej uvoľniť svoju politiku nulovej tolerancie COVID-19, čo podporí poptávku po komoditách. S rastom ich cien začnú opäť silnieť taktiež inflačné tlaky. Cenu zlata bude podporovať hneď niekoľko faktorov. Geopolitická neistota povedie k ďalšej premene devízových rezerv centrálnych bank na zlato. Štáty budú masívne investovať do posílenia národných bezpečností a porastie likvidita s tým, ako sa jednotlivé krajiny budú snažiť vyhnúť kolapsu svojich dlhopisových trhov v prostredí nastupujúcej miernej recesie. Tak, toto je, no, tak toto mi prosím ťa prelož do ľudskej reči, čo teraz tam hovorili v tomto bode. No, ono to úplne nejde, ale zostaňme u tý centrálne, u tý hlavní myšlenky, že díky inflaci nebo nezvládnuté inflaci se zlato dostane až na hodnotu 3000 amerických dolarů za trojskou unci. Dneska se pohybuje na hodnotě asi 1850 dolarů, jo, čili šlo by teoreticky o zdvojnásobení. Já se teďko dovolím úkrok do strany. Zdravím jistou naší posluchačku, který by se 3000 dolarů za unci zlata určitě velmi líbily. Ona jistě ví, že jako ta správná posluchačka ví proč jí adresu. Takže 3000 dolarů, dneska máš 1850, maximum bylo něco přes 2000 zatím a já si z toho vyberu jednu základní věc. Zlato, prostě doba jako je tahle, že inflace trhá rekordy, tak to měl být zlatý věk, doslova zlatý věk zlata. A on nebyl. Zlato v českém vyjádření stojí řádově na 40 tisíc korun za unci, v eurech je to řádově těch 1800 euro. A to stála, to byla cena zlata předtím, než inflace přišla a je to cena zlata teďko. A co je to trojská unce? Trojská unce je váhová jednotka americká a je to 31,1 desetina gramu, tak jak ho známe. Mm-hmm. 3 deka fous. Takže to stojí teraz nějakých 1000, koľko? 1800 euro? Či koľko si vrál? 1800 euro řádově. Mm-hmm. No a všichni, včetně mě, si mysleli, že když přijde, tenkrát jsme si inflaci 15 a víc procent nedovedli představit. Ale řada z nás si říkala, no, pokud by přišla, nakoupím zlato a budu za vodou, jenomže ono to nefunguje. A ono nefunguje v podstatě žádný aktivum. Ať si vezmeš, co si vezmeš. Nemovitosti jdou dolů. Myslím byty a baráky a tak podobně. Jo. Prostě akcie se hrozným způsobem propadly. Dluhopisy se propadly. Ať vezmeš za cokoliv, tak všechny aktiva s výjimkou pozemku, zemědělský půdy, stavební pozemku, tak se drtivě propadly. A propadly se proč? Propadly se kvůli tomu, že ze stejného důvodu, jako došlo k inflaci. To znamená, že jsme tady měli covid a vrtulníkový peníze a teďko máme další vrtulníkový peníze s drahýma energiema a tak dále. Že prostě se vydávají obrovské sumy peněz na udržení sociálního smíru, ale ty peníze nejsou ničím krytý.
My už nemáme peníze krytý zlatem. Už 50 let nebo 60 let nejsou peníze krytý zlatem, ale jsou krytý množstvím zboží a služeb, který odpovídají, který by měly odpovídat emisi peněz. Jenomže my tvoříme peníze, aniž bychom k tomu měli služby, aniž bychom měli zboží. Viz covidový lockdowny, kdy lidi byli doma a dostávali peníze za to, že byli doma. No. Prepáč, len trošku ťa preruším. No dobre, toto, čo si povedal, COVID, vrtulníkové peniaze, to dáva akože vysvetlenie toho, prečo máme vysokú infláciu, ale ako to súvisí s tým, že nerástla cena zlata? No, protože když byly tyhle ty peníze takhle rozhazované mezi lidi, tak lidi nebyli hloupí a ty peníze brali a koukali za ně něco nakoupit, něco, co by nestratilo hodnotu, protože tenkrát byly nulový úroky, takže když se dal do banky, tak nic. Takže lidi, kteří v životě nebyli na akciových trzích, kupovali akcie. Lidi, kteří v životě nezavadili o zlato nebo o umělecký předměty, kupovali zlato a umělecký předměty. Čili tu inflační cenu, jakoby tu cenu zlata, která mělo zlato dosáhnout při inflaci, tak už se dosáhlo před inflací. No? Před inflací. A když ta inflace přišla, no, tak ty aktiva byly tak vysoko, že už nikdo nedokázal zvýšit jejich cenu. A naopak začaly ztrácet. Zlato teda ne, to se aspoň udrželo na té úrovni, kde bylo. Ale akcie, ty dostaly děsně na frak. Dluhopisy dostaly děsně na frak. A vlastně všechno dostalo děsně na frak. S výjimkou pozemků, říkám. Čili Tomáš, tady máš důvod a fakt je, že jednou se s tím něco musí stát. To zlato je prostě uchovatel hodnoty a zlato si nevytiskneš, zlato si neuděláš digitálně, zlato prostě buď fyzicky je nebo není a jednou ten okamžik přijde. Saxo Bank tvrdí, kdy zlato začne růst. Saxo Bank tvrdí, že to bude příští rok. $3,000 z hlediska normálního uživatele by byly asi fajn, protože by to zreálnilo ceny. Ale je klidně může zlato vyrůst. A nedivil bych se tomu. Ale nevěřím, že to bude 3,000. Mimochodem, na zlatě totiž to nebude ještě z toho důvodu, že zlato je manipulováno takzvaným Gold Council se sídlem v Londýně a tam se musí provádět obrovský manipulace, protože jinak by zlato už dneska bylo na nějakých 5,000 za unci. Jo. Kdyby, to je můj voda, tohle, to by odpovídalo nějakým těm reálním, tak jak je vidím já. No počkaj, zase teraz mne Bounovi v tejto vysvetli, že a keď bude na tej 3000 za uncu, to je dobre či zle? No, je to klasická mince se dvěma stranama. Ten, kdo by to zlato měl a držel a nebo chtěl se utéct do nějakého pevného přístavu, pevnou kotvu, tak pro toho by to bylo dobře. To je ta lícová strana. Rubová strana je pro všechny ostatní, kdo by si to nemohli dovolit, nebo kdo by do toho nechtěl jít, nebo kdo by si zrovna kupovali snubní prstínky, protože on je rozdíl, jestli za to dáš. A nevím, ten prstínek nemá unci, ten má, dejme tomu, já nevím, 20% unce. Takže je rozdíl, jestli tě snubní prstínky budou stát 500 euro, nebo jestli za ně dáš 1500 euro. To by byl jediný negativní dopad, že by bylo... Ne, ono by toho bylo víc, protože zlato je dneska industriální kov. Když máš trošku důležitější elektronické zařízení, tak kontakty jsou zlacený. A to by se samozřejmě promítlo do cen výrobku. Jo. Bylo by to prostě poznat. Vedlo by to ke zdražení. No dobré, tak... Tak ale ty vravíš, že nepredpokladá, že to takto vysoko vyletí. Dobre. Dobre, tak poďme na ďalší bod. Čo sa v roku 2023 podľa Saxo Banky stane? A to je ďalší bod ten, že Európska únia založí spoločné ozbrojené sily. Každá ozajstná ekonomická a politická únia musí mať národnú bezpečnosť za jednu zo svojich hlavných priorít. V dobe,
keď sa bojuje prakticky na hraniciach Európskej únie, to pre Európu platí dvojnásobne. Ochranné krídla USA v rámci NATO sú síce silné, Európa ale po rokoch malých investícií do armád a sústredenia sa na boj s terorizmom, často ďaleko za hranicami starého kontinentu, bude musieť zapracovať na vlastnej obranej politike. Politici preto schvália záväzok vytvoriť do roku 2028 spoločné ozbrojené sily EÚ, ktoré budú zahrňovať pozemné vojsko, námorníctvo, letectvo a vesmírny program. Projekt má celkovo v budúcich 20 rokoch stáť 10 biliónov eur. K financovaniu spoločných ozbrojených síl Európskej únie sa použijú peniaze získané z predaja dlhopisov Európskej únie, na ktorých budú mať jednotlivé štáty podiel na základe veľkosti HDP. Trh s európskymi bondmi narastie a samotné euro bude ťažiť z prílevu investícií. Tak toto vidia frajeri zo Saxo Banky, ako to vidí náš frajer z Plzne. Borisku, já si myslím, že by bylo dobře, kdyby došlo k naplnění tohoto bodu. Už jenom proto, že by to znamenalo, že by se Evropa emancipovala a odtrhla částečně od Spojených států. Ale nevěřím, že k něčemu takovému dojde, protože by se muselo shodnout 27 členských zemí a máš tam stát jako třeba Polsko, který zásadně budou proti, zrovna tak Balti budou proti. A nic se nepřesvědčí na to, že se Evropa má, pokud jde o ozbrojené síly, oddělit od Spojených států. A pokud by se vytvořily společné ozbrojené síly Evropské unie a bylo to zase pod komandem Spojených států, tak je to k ničemu a je to zbytečný. Mě na tom fascinuje to, jak snadno Saxo Bank pracuje s společným evropským dluhopisem a jak říká, vydělí se na to 10 bilionů eur. To je obrovská suma. A nevěřím tomu, že se ty peníze naleznou. Evropské státy budou vydávat ty 2% nebo víc svýho HDP, ale budou si to chtít vydávat sami. A ne, že svěří nákupy zbraní Bruselu a se nějakému společnému vedení. Už vidím ty hádky o to, kdo bude hlavním komandérem a kde budou sídla jednotlivých velitelství a výběrový řízení, proč nakupujeme zbraně té a té země a ne téhle té. Já si myslím, že to... tam bude lobbying tvrdý mezi krajinami? Já si myslím, že to... bylo by to, za mě by to bylo dobře, ale nemyslím si, že to je reálný. Ja len, toto jedno mne nešlo akoby do hlavy, že ja zase tomu nerozumiem, že vydáme dlhopisy a takto získame 10 biliónov eur. A to kto im dá tých 10 biliónov eur? No tak ty přijdou z finančních trhů. Ja som dostával na tohle z toho otázku už posledne, pokud si pamatuješ. Kde se berou ty peníze, odkud kdo nakupuje ty dluhopisy, když svět je čím dál tím zadluženější. Jsou prostě pojišťovny, které mají obrovské množství peněz. Klasická pojišťovna, který my platíme třeba pojistku za auto, tak ta dneska má příjem za naší pojistku, ale ona ty peníze v podstatě musí držet do doby, než eventuálně bude nám vyplácet nějakou škodu. Ona si ty peníze, že z toho, že ti letos nebo příští rok nevyplatí žádnou škodu, tak to neznamená, že nesmí, že nedrží pojistnou rezervu na to, kdyby ti vznikla totálka. Jo. Museli ti dát nový auto v podstatě, až to přeženu. No tak co oni s těma penězma dělají? V sejfu si je nenechají, v bance to nic nenese, takže jdou a hledají aktiva, který můžou okamžitě nakoupit, okamžitě prodat. Nestrácejí hodnotu, jsou bezpečný a mají nějaký výnos. A to jsou zejména státní dluhopisy a státní dluhopis rovná se Evropská unie. To jsou pojišťovny, to jsou banky, to jsou penzijní fondy, to jsou soukromí investoři, kteří mají soukromí peníze a přemýšlí stejně jako ty velké finanční instituce. Je obrovský množství peněz mezi lidma a institucema. Je jich fakt mnoho. No a to sú tie kupci. Dobre, ale teda tvrdíš, že toto sa podľa teba neudeje tento rok? Ne, to sa neudeje. To sa neudeje vôbec.
A Spojené štáty z toho budú mať radosť, že sa to neudialo. Samozrejme. No. Po piaté, aspoň jedna krajina zakáže akúkoľvek produkciu mesa do roku 2030. Viac než tretina akýchkoľvek všetkých obilovín ročne globálne poslúži ako krmivo pre zvieratá, 80% poľnohospodárskej pôdy tvoria pastviny. Kvôli rastúcej poptávce po mase se kácej pralesy, zvyšujú sa emisie skleníkových plynov, samotná pôda eroduje, znečisťuje sa vodné zdroje. Vo vyspelom svete tak rastú snahy o znižovanie konzumácie mesa, v tom rozvojom ale rýchle rastú. Rastúci a bohatnúci populácie preferuje pravý opak. Snaha o zabrzdenie klimatickej zmeny je vedľa energetiky práve o produkcii potravín a ich konzumácii. V roku 2023 sa tak nájde prvá krajina, ktorá priamo zakáže produkciu mesa zo živočíšnej výroby do roku 2030. Už od roku 2025 potom dôjde k výraznému zdaneniu mesa. Svet začne vo veľkom investovať do rozvoja mesových náhrad z rastlín a laboratórne pestovaného mesa. No, tu treba povedať, že v tomto smere sa už tiež robia rôzne aktivity, už nejaké tie laboratórne mesa, už niekde aj sa. Nie len, že vypestovali, ale ja už ani neviem, či to aj niekde už nefunguje. Čiže v tomto smere vývoj je. A tu nejde len o meso, ale aj o plodiny samozrejme. No ale tu sa bavíme o mese, že teda nájde sa v tomto roku krajina, ktorá zakáže produkciu mesa do roku 2030. A že už od 25. nás čaká výrazné zdanenie mesa. Tak čo si o tomto myslíš, Vlčko? No to je natolik šílený, že to bude pravda tohle. Toto by mohlo, že? Borisku, s těma magorama v Bruselu, to, já to beru téměř jako jistotu, že tohle na konci roku si řekneme, jo, tak tohle trefili, protože oni jsou opravdu tak šílení. Saxo sice píše, že tím, co v Evropě se teda snižuje spotřeba masa, tak třetí svět nastoupil přesně pravým, přesně opačným směrem. A mají pravdu. Evropa, to je 500 milionů spotřebitelů. Dejme tomu, že se Spojenými státama, Japonskem a Austrálií, že to bude 1 miliarda. No ale je nás 8 miliard a zbylých 7 miliard se rozhodně nebude chtít omezovat. Ale my to uděláme, my přece budeme tím vzorem, který potom budou všichni následovat, že ta laboratorní výroba masa není zadarmo, že tam musíš mít nějaký vstupy, že to bude jistě energeticky náročný, to jako z ničeho nevytvoříš něco, to nejde, to je proti fyzikálním principům. No a když se podíváš na to, že v Holandsku chtějí zavřít minimálně třetinu farem, protože to produkují příliš mnoho oxidů uhlíku. No tak kam se dostáváme? Já si myslím, že tohle teda bohužel zažijeme. Počkej, keď hovoríš, že je to tak šialené, že za to stane, tak toto je zpráva, kterou vydala dneska mají koľkého? 6. Včera zpráva, já jsem našel na portáli RTVS, teda náš rozhlas a televízia to vydal. Počujete názov, neviem, či si to zachytil. Nový Zéland chce prinútiť kravy menej grgať. Chce tým bojovať proti globálnemu oteplovaniu. A teraz ten článok ďalej pokračuje, ako to chcú dosiahnuť, aby kravy negrgali a nerobili globálne oteplovanie. A to sa tým reálne zaoberajú. Tak len teda, aby sme vedeli, na čom sme. Aspoň vidí, že už mají nakročeno, jo, na Novém Zélandu. Už mají na Novém Zélande nakročeno. Už len tie krávy prinútiť. Možno im dajú sluchadlá na uši. Sluchadlá na uši ako v slunce seno. Jahody. No, šeska. V Británii prebehne referendum o návrate do Európskej únie. Britská konzervatívna vláda naordinovala krajine úsporné opatrenia a vyššie dane, pretože vývoj rozpočtu prakticky neumožňoval nič iné. Popularita ministerského predsedu Rishiho Sunaka a ministra financií Jeremyho Hunta klesne na extrémne nízku úroveň spoločne s tým, ako sa ekonomika Spojeného kráľovstva zväzie do hlbokej recesie. V spoločnosti budú silnieť hlasy po predčasných voľbách a začnú sa objavovať aj zmienky o možnom novom referende o vzťahu Británie a Európskej únie.
V treťom kvartáli 2023 sa nakoniec k moci dostanú lejbristi a hneď na listopad vyhlási nové referendum. V ňom sa občania hlavne vďaka hlasom mladej generácie vyjadria pre návrat ostrovného kráľovstva do EÚ. Na. Tak čo, stane sa to, Vlčko? No, tak to, tohle mi vychází taky jako docela, docela pravděpodobný. Já mám před sebou, já jsem tě říkal, že mám před sebou otevřenýho Bloomberga, je jeden, jedna zpráva se vázala k Francii, to byla ta BNP Paribas, že chtějí prodat divizi privátního financování. No a potom tady mám otevřený druhý článek, jehož nadpis je britští konzervativci sdělují Sunakovi, že musí zvýšit plat sestrám, aby zastavil krizi národního zdravotního systému. A po titulech je vlastní strana premiéra je zděšená zrychlujícím se hroucením zdravotnictví. Čili ono se to v Británii opravdu sype. Tam je momentálně teďko velká stávka k zdravotníků a řidičů záchranek a pohraniční stráže a celníků, myslím, a takovýhle věcí. Sunak dokonce vyhrožuje, že ty stávky postaví mimo zákon, pokud odbory nebudou ochotní zajistit aspoň minimální provoz. A z tohohle článku, co jsem čet nadpis, tak tady jeho obsahem je, že to v konzervativní straně vře. Premiér Rishi Sunak čelí výzvám vysokých konzervativních funkcionářů, včetně členů jeho vlastní vlády, aby se vypořádal s krizí britské národní zdravotní službě a učinil rozumnou mzdovou nabídku k ukončení stávky sester a řidičů sanitek. Ta Británie je na tom opravdu špatně. Liz Trussová, ta se předvedla teda jako dokonalá blondýna, když to řeknu decentně. Když nastoupila, tak nevěděla nic lepšího, než snížit daně. V situaci, kdy měla naprutej rozpočet, no, takže se jí to začalo hroutit a málem došlo k finančnímu kolapsu. Potom přišel Sunak a ten se snaží to nějak dát dohromady, jenomže vysoká inflace vede lidi nebo vede pracující ke stávkám. A on nemá žádný hrací prostor. A já se snažím číst Bloomberga, Financial Times, Economist skoro každý den, když to jde. A tam Británie je prezentovaná jako ten nejnemocnější muž Evropy dneska. Já jsem na to upozorňoval, vzpomeň si na naše relace, které jsme měli k Brexitu. Jo. Když jsem tvrdil, že na Brexit Britové těžce doplatí, že to byl jeden velký podvod a jedna velká hloupost. No a teď se to začíná projevovat v plnej nahotě. To je všechno, co k tomu chci podotknout. Myslím, že keby k tomu došlo, no, že teda by sa podarilo to zorganizovať referendum za opätovný vstup Británie do Únie, tak by sa to jednak podarilo tej Británii tam vstúpiť a pomohlo by je to opätovne? Já si myslím, že jo, protože Londýn přišel, nebo takhle, nejvýnosnější britský odvětví jejich ekonomiky byly finanční trhy a finanční operace. To prostě byl královský sektor britské ekonomiky. No a loni, už koncem loňského roku, si mohl číst zprávy typu, že Londýn přišel o místo největšího evropského burzovního nebo finančního centra. A že Paříž, tím, že se stala Paříž, čili došlo k tomu, co přijít muselo. Jo. No a kdyby Londýn se znovu dostal do Evropské unie, tak si myslím, že by byla velká šance na návrat jeho pozice. Dobré, máme koľko? Joj, 22, aby sme aj maily stihli čítať, tak poďme rýchlo ďalej. Máme tu, to je už 7. bod, tak posledné 3, ako tak pozerám, to sú všetko okolo financií, točiace sa veci.
a hospodárstva. V rámci boja s infláciou budú zavedené rozsiahle cenové kontroly. Odklon od globalizácie a nevyriešené otázky spojené s energetickou bezpečnosťou budú prispievať naďalej výraznej zvýšenej inflácii. V Európe je naviac vojna v histórii, pritom práve vojnové obdobia viedli k stratám na životoch a majetku prakticky vždy, viedli k zavádzaniu rôznych typov kontrol, cien, prideľovaných systémov a podobne. V roku 2022 sme sa dočkali mimoriadnych daní, vlády ale zatiaľ nepristúpili ku klasickému prideľovaniu zdrojov v rámci ekonomiky, namiesto toho dotujú spotrebu, napríklad stropmi na ceny energií. Politici robia stále tie isté chyby, veria, že kontrolou cien, ktorých rast považujú za zlyhanie tržných mechanizmov a miest obnovia stabilitu trhu a hospodárstva. Neriešia pritom príčinu, ale následok. Nechcené dôsledky tohto sú obrovské. Viac intervencií len prispieje k ďalším rastom inflačných tlakov, destabilizácii ekonomiky a niekde aj celých spoločností. Dlhodobé zlepšenie môže priniesť jedine cenotvorba to pod taktovkou voľného trhu, produktivity a efektívnych investícií, na ktorých prakticky neexistuje v ére všemožných dotácií, intervencií a ďalších opatrení. Na ktorých praktickú neexistenciu v ére všemočných dotácií, intervencií a ďalších opatrení Saxo Bank dlhodobo upozorňuje. Čiže budú zavedené rozsiahle cenové kontroly. Ja tomu zás nerozumiem. Čo sa tu to hovorí? No to je, ako máš cenový strop na energie, tak budeš mít cenový strop na chleba nebo na saka. Jo. No dobré, ľudia sa z toho tešia, veď ľudia majú radosť, že majú cenové stropy na energii, že to nemôže vyletieť strašne vysoko, tak sa tešia aj, že bude cenový strop na chlieb, nie? No, lidi sa z toho teší, to je pravda. Protože až na výjimky lidi už dneska nepamatujou to, že byl přídělový systém, že se chodilo nakupovat na lísky. Já už jsem říkal, že jsem chodil jako tříletý s modrou bandaskou a lískem pro mlíko do mlíkárny naší ulici. Jo. Já si to ještě pamatuju. Ale byly mi tenkrát 3 roky. Takže si to zase tak moc nepamatuju. Nicméně ono bylo všechno na lísky. Tím to neznamenalo, že si taky všechno dostal. Lidi měli peníze, ale neměli si za něco koupit, takže existoval černý trh, kde si dostal všechno, ale to naprosto nehorázní sumy. A takhle to prostě dopadne v tom regulovaném prostředí, pokud bude zavedený. Já jsem minulý týden viděl článek, už nevím kde, ale bylo to na západním médiu, že v Estonsku připravujou tisk nějakých takových odběrných lístků, no, v Estonsku. Mělo to být teda jenom pro snad nejchudší obyvatele země. Nicméně, jakmile se s tím jednou začneš a jakmile to spustíš, tak se z toho nedá tak snadno vystoupit. Já doufám, že tohle nenastane. Ale kdyby se to stalo, Borisku, tak si myslím, že to by byl konec všech Green Dealů a všech těch, co nám pijou krev, těch progresivistů, protože lidi by začali mít naprosto elementární starosti. A všechny ty Green Dealy a LGBT a gender a inkluzní nesmysly. No. Tak to by okamžitě zmizelo. No, tak toto pozitivum by to prineslo, ale za akú cenu? No, to je presne to, že tá cena by bola obrovská. A súhlasíš teda s tým, čo hovorí Saxo Bank, lebo keď počne to slovo, ja sa priznám, že sa všetko ježí, ale oni píšu, že dlhodobé zlepšenie môže priniesť len cenotvorba pod taktovkou voľného trhu. Produktivity a efektívnych investícií. To bohužiaľ je pravda. To je pravda. No ale voľný trh. Čo je ešte dnes voľný trh, keď tu máš? Voľný trh? Kde je voľný trh, keď dnes máš, ja neviem, že ideme zastropovať cenu, ja neviem, ropy ruskej? Čo, aký voľný trh? Kde je voľný trh? To stropujete všetko možné už. Sankciujete. Po 8. krajiny OPEC plus Čína a India vystúpia z Medzinárodného menového fondu a dohodnú sa na vzájomnom obchode s novým rezervným aktívom. Americká vláda používa dolár ako zbraň. A tak sa niektoré krajiny dohodnú na vystúpení z Medzinárodného menového fondu a založia medzinárodný
k medzinárodnú clearingovú úniu a nové rezervné aktívum nazvané Bancor, inšpirované niekdajším Keynesovým nápadom z doby pred Bretton-Woodskými dohodami. To bude naviazané na kôž komodít, budú na ne zafixované kurzy jednotlivých národných mien a jejich pohyby sa budú odvíjať od vývoje bežných účtu členských zemí ICU. Ačkoliv na USA pripadá jen necelá pätina globálneho obchodu, je více než tretina všech světových transakcí vedena v amerických dolarech a na měnu USA připadá stále bezmála 60% světových devízových rezerv. Obmedzenie obchodu s Ruskom v souvislosti s vojnou na Ukrajině zasiahlo okrem iných aj mnoho krajín, ktoré nie sú obchodne napojené na USA. Rozsah zákazov ďaleko prevyšuje význam sankcií uvalených na krajiny ako Irán, Venezuela a ďalšie. A tieto krajiny majú logicky obavu, či ich rezervy v dolároch, ale aj eurách, librách alebo iných menách nemôžu byť v budúcnosti zmrazené tak, ako sa to stalo v prípade tých ruských. No, o tomto sme hovorili miliónkrát v tejto relácii, že toto je veľké poučenie pre krajiny, ktoré videli, čo spôsobili Spojené štáty americké a Rusku, aj so svojimi západnými lokajmi, že Rusku siahli na devizové rezervy, čo je absolútne nevydaná, nepredstaviteľná vec a má to ten dopad presne, ktorý sa tu píše, že no ale to znamená, že už si to všimli aj tie iné krajiny a začínajú zvažovať, že keď sa to mohlo stať Rusku, tak ak budú v budúcnosti nepočúvať, tak sa to môže stať aj im. No, Vlčko, toto je stabilná téma, nekonečná dedolarizácia, prechod na inú menu pri obchodovaní medzi krajinami, no tak už sa to stane tento rok 2023? Bude ten naozaj zlomový? Je na to zarobené? Nevím, jestli bude zlomové, jestli to bude poběží přesně takhle, jak to nalinkovali, ale fakt je, že už se to děje. Rusko podepsalo s Indií dohodu, že obchod budou vypořádávat zejména ve vlastních měnách. Pokud vím, tak rusko-čínské operace jedou v Iránu a Jan dneska se ve vzájemném obchodě. Ne, že úplně ještě nahradil dolar, ale podstatnou část. No a další země se budou přidávat. Xkrát jsme o tom mluvili, ty jsi to teďko zase shrnul. Jak se do lesa volá, tak se z něho ozývá. Spojené státy a Západ kolektivní použil dolar a euro jako zbraň proti Rusku. No a všichni si toho všimli a všichni budou dělat všechno možné, aby se to nestalo příště jim. Když jsme se bavili o tom zlatě, tak já jsem bohužel na tohle zapomněl. A to, co by mohlo dostat zlato k těm 3000 dolarů za unci, kromě jiného, tak budou nákupy centrálních bank, které se budou zbavovat těch peněz elektronických, které můžou být zablokované. A vymění je za fyzický zlato. Jo. To by byl mocnej agregátor toho, že by cena zlata šla nahoru. Ale jak říkám, jak kolektivní západ do lesa volá, tak se mu ta odpověď z toho lesa zbytku světa vrací. No, opäť hospodárska záležitosť sa týka bodu číslo 9. Japonsko ukotví kurz jenu na 200 dolárov za teda japonský jen a vydalo do poriadku svoj finančný systém. Japonsko od roku 2020 vynaložilo stovky miliard dolárov svojich devizových rezerv na to, aby Bank of Japan mohla držať základný úrok na minus 0,1% a strop výnosu 10 ročných vládnych bondov na 0,25%. Na pravohu roku 2023 ale tlak na japonský jen a celý finančný systém opäť zosilnie kvôli globálnemu úbytku likvidity vyvolaným prísnejšou menovou politikou Fedu. Bank of Japan po oslabení jenu k 180 dolárom za jen vyhlási dno na 200 dolárov za jen s tým, že oslabenie meny pomôže reštartovať finančný systém krajiny. Banka natvrdo zmonetizuje vládny dlh a de facto ho spolkne.
Na celý plán si vyčlení až 18 měsíců, poměr vládního dluhu k HDP země klesne ke 100%, načež Bank of Japan zvýší základní úrok na 1% a přestane kontrolovat výnosovou křivku. Výnos 10-ročných vládních bondů Japonska tak stoupne na 2%. Banky sú rekapitalizované a daňové pobídky nalákají späť do zemne bilióny jenů dosud držených na účtech v zahraničí. Slabá domáci měna podporuje vývoz, i tak ale HDP reálne klesne o 8%. Zemi ale odvážny plán vráti na cestu stabilných financí, ktorá môže byť inspirací pro osobné situácie. Obdobné situácie je s časem nevyhnutelne nastanou v USA i Európie. No, tak Vočko, opäť skús to dáko preložiť do normálnej reči. Borisku, tady tě zklamu, no. Já se přiznám, že se v tom sám úplně neorientuju, tohle to. Já se soustředím na ten poslední odstavec. V důsledku toho klesne reálný japonský HDP kvůli nižší kupní síle 8%. Zatímco nominální HDP kvůli růstu životních nákladů stoupne o 5%, ale Japonsko se vrátí na stabilní trajektory a nabídne lákavý model řešení krize. Až něčemu podobnému nevyhnutelně dojde i v Evropě a nakonec i ve Spojených státech. Rusko mělo v důsledku západních sankcí přijít asi o 10% svého HDP a líčilo se nám, jak toto Rusko položí, jako jo, jak nebudou vědět, kudy kam a budou škemrát a přijdou s prosíkem. A tady se Index píše, že Japonci se provedou takový opatření, které je budou stát až 8% HDP. Životní náklady výrazně stoupnou. Ale on to bude zároveň lákavý model a stabilní trajektorie. Lákavý model, který bude nasledovat Evropa a Spojené státy. Si troufnu říct, že kdyby klesl HDP o 8% na kolektivním západě, tak nebude země, kde nepadne vláda. Prostě dojde k vylití tekutýho hněvu v ulicích. Já se přiznám, že tomu nerozumím. Vím, že Japonsko je jedna z nejzadluženějších zemí na světě. Oni tam vládní dluh kumulovaný je řádově asi 200% jejich ročního HDP, což je nepředstavitelná hodnota. Nicméně Japonci jsou spořiví a oni tenhle vnitřní dluh odkoupili sami Japonci na základě svých úspor. Jo? Takže tryhy s tím jsou vyřazený a nehrozí to zhroucením finančního systému. Ale dopadá to na měnu, která teďko začala velmi oslabovat a bude asi oslabovat dál. Ale jak říkám, tohle je mimo moje znalosti, protože já to Japonsko nesledu. Mně to bylo jasné, že asi, že tu dáš nějakou odbornou analýzu k Japonsku, že to se asi nedá čakať. Ale aj tak napriek tomu si sa vyjadril a vysvetlil si zhruba, o čo tam ide. No a ukončíme to teda tým bodom číslo 10 a ostane nám ešte nejaká necelá polhodinka teda na spomínané maily. Zákaz daňových rajov zabije verejne neobchodované spoločnosti. V roku 2016 zostavila Európska únia v reakcii na Panama Papers čiernu listinu daňových rajov, ktoré nespolupracujú s orgánmi európskych krajín a umožňujú vyhýbať sa daniam. Niektoré významné daňové raje ale na listine chýbajú, lobovanie je skrátka silná zbraň. Systém daňových rajov sa tak môže ďalej rozvíjať, čo hojne využívajú aj niektoré štruktúry lákajúce privátny kapitál práve do týchto krajín, z ktorých potom ďalej je čerpaný a využívaný na konkrétne projekty. Geopolitická neistota a snaha chrániť domáci priemysel vedú vlády v západných krajinách k masívnym výdajom, z čoho zároveň plynie tlak na efektívnejší výber daní. Peniaze tých, kto sa plateniu daní vyhýbajú, sa preto v roku 2023 stanú politicky ľahko obhajiteľným cieľom. Ročne na globálnej úrovni reč o 500 až 600 miliardách dolárov na nesplatených daniach z príjmu firiem, ktoré by inak odvedli, keby nespadali pod jurisdikciu daňových rajov. OECD preto zavedie úplný zákaz daňových rajov. Platby za akvizície firiem z peňazí alokovaných v týchto krajinách, ako sú Kajmanské ostrovy, Bermudy, Bahamy, Mauritius alebo ostrov Man. Čiže že úplne
úplně chcú zakázať, že oni vravia o úplnom zakáze akéhokoľvek daňového raja, že už nič také nebude fungovať na svete? Borisku, jo, já to čtu takhle. Je otázka, do jaký míry je to dělatelný. No právě. Je tam použito slova, kouzelný slovo Panama Papers nebo Pandora Papers. Ty víš, že jsem vydal článek o zelenského majetku, který jsem převzal z jednoho indického webu. A tam se hovořilo o zelenském v souvislosti s Pandora Papers. Jo. Tady čtu, že to jsou vlastně podvody, daňový úniky, že to jsou mafiánské struktury a kdysi podobný. Když se to týká pana Zelenského, tak pozor, jako to, ten byl v Pandora Papers výslovně jmenovaný, jeho manželka taky, ale pozor, pan Zelenský je hrdina, tak jako by v ničem nejel. Když ty jsi jmenoval některý z těch daňových rájů, já to řeknu, je to Jersey, je to Isle of Man, jsou to britský panenský ostrovy, jsou to kajmanský ostrovy, ale je to třeba taky americký stát Delaware, jo? Je dokonce i v daňovou optimalizaci můžeš, pokud se něco nezměnilo od té doby, co jsem dělal, tak si můžeš vytvořit daňovou optimalizaci přímo v Anglii, protože tam jsou příjmy, pokud nejsou generovaný ve Velké Británii, ale někde, kdekoliv jinde ve světě, tak je zdaňuješ snad jenom 5%, nebo takhle to bylo. Čili je to daňový únik. A já proč jsem tohle vypíchl? Protože by to znamenalo, že by ty západní vlády, který chtějí nebo který křičí chyťte zlodě, tak by měly jít americká, britská, irská vláda. Tak by Holanďani, taky se jich to týká, Lucemburčani, tak by měly jít sami příkladem, víš, tadyhle v tom odbourávání daňových rájů. Ve státech, jako je Německo, Rakousko, skandinávské země, tak tam si to velmi umím představit, že na to budou tlačit. V České republice nevím, to na Slovensku taky nevím. To je pod rozlišovací schopnost našich papalášů. Takže netuším, jaký oni k tomu zaujímají pozice. Ale rozhodně Němci, Rakušani, Italové, velmi pravděpodobně Francouzi, tak ty všichni mají nedostatek peněz, tak ty to budou prosazovat. Ovšem jsou jiní. Jsem je jmenoval i Irové, Holanďani, Lucemburčani, Britové, Američani, tak ty můžou být proti. Jo. Když se to bude týkat těch druhých a daňových rájů těch druhých, tak budou pro. Ale když se to bude týkat jejich daňových rájů, tak je otázka, jestli na to budou slyšet. Ale bylo by to dobře. Proč máme my dva platit daně se každýho eura nebo z každý koruny, který se nějak dostaneme? A proč by ty, kteří ty eura a koruny denně nabírají ani ne lopatou, ale bagrem, aby to dokázali dostat tam, kam potřebují, nabírají to velkým bagrem, tak proč ty by neměli platit na ně? To ať mi někdo vysvětlí. Já za to teraz usmívám, lebo mali bychom teda preznat ty maily, ale jako to tu teraz prechádzam, tak v podstate drvivá väčšina mailov, asi 90% ich je tu k tej téme, ktorú sme otvorili neplánovane ohľadom aj toho úvodu, ktorý som čítal v Nových poslucháčoch, aj ohľadom toho prežitia rádia a v podstate menšina toho, o čom je práve táto relácia hlavná téma. Tak začnem tými mailami, ale ktoré boli k tejto téme. Zuzana píše, že dobrý večer páni, myslíte, že fakt pôjde cena zlata konečne zase hore? Potom by malo ísť aj striebro hore, nie? To sú dvojičky, však toto všetko ide dole, tak nemôžeme nič predávať. Pýta sa Zuzana, ktorá ťa pozdravuje a zároveň aj mňa. Ďakujem pekne. Zdravím, pani Zuzano. Zlato, jednou ta doba přijít musí, kdy zlato opravdu se vydá velmi strmě nahoru, protože se nedá natisknout, jak už jsem si řekl. Jestli ho bude doprovázet stříbro a jestli to bude v poměru, že o tolik procent, o kolik postoupí zlato, tak postoupí stříbro, to nevím. To je na věštickou křišťálovou kouli a tu já nemám.
Stříbro je technický kov dneska především a stříbro není součástí devizových rezerv. Takže já bych si na to úplně nevsadil. Uvidíme. Lepší odpověď nemám. Dobré, pojďme na další. Co si myslíte, ak by bylo referendum o Brexite úspěšné a bol by to Brentrit, boli by dotlačení do eura jako meny? Myslím si, že ne. To, na to by Evropská unie. Evropská unie by Brity velmi přivítala, tím jsem si jistý. Ale nevěřím, že by je tlačila do přijetí eura. No, máš tu od Martina otázku. Pekný večer a všetko dobré v novom roku prajem. Moja prvá otázka na Vlka. Pán Vlk, ako môžete schváľovať investície bohatých ľudí do energetiky a ich následné ovládnutie trhu s energiou? To nevidíte, že čo sa stane, ak má súkromný sektor vplyv na cenu energie už teraz? Ak by to miliardárom vyšlo, tak sme ich otroci. Riešenie je investícia štátov do energetiky a v žiadnom prípade tam nepustiť súkromný sektor. Energie musia byť všetkých a pre všetkých. Atomové elektrárne sú východisko, ako spomínal Boris, tak v Rusku už funguje reaktor na vyhorené palivo, napísal Martin. Neviem, či to ten istý Martin, ktorý mi tam v inom maili zase posielal aj link, kde už práve o tomto informovali, myslím, že to bol článok zo Zema veku. No, tak ale tak otázka za zněla směrem k tebe, tak nech se ti páči, můžeš reagovat. Martine, ta premisa, že energie je veřejný statek, ta je sice dobrá. Nicméně my stojíme asi v dějiném okamžiku, že buď budeme energii mít a dost možná budeme ji mít jedině tehdy, když to zafinancují ty superbohatí, nebo že ji mít prostě nebudeme. Zkus si představit, že tenhle okamžik doopravdy nastal. Pro co se rozhodneš? Budeš brát radši tu energii od těch superbohatých a potřebíš si nějaký životní standard? A nebo se vrátíš životní úrovni někam do středověku? Co z toho si vybereš? Odpověď si sám. Lepší odpověď nemá. Andrej sa ani nepýta, skôr dá len také povzdychnutie, poviem. Stačí, aby sa prestali vyrábať zbrane a vyprodukované potraviny spravodlivo rozdeliť medzi ľudí, ušetrené peniaze treba rozumne investovať, ľudia by mohli ísť do dôchodku v 40-ke a svet by bol zemský raj, to na pohľad. No, veď áno, len to je práve to, čo sa nikdy nestane na tomto svete. No, to je ten problém. No, ja si myslím, že by tady bylo jednodušší řešení. Kdyby jsme opravdu zavedli kontrolu porodnosti, dosáhli jsme toho, že z těch 8 miliard se zredukujeme v nějakém rozumném časovém horizontu třeba na polovic. Jo. Na to, co ta planeta bez problémů uživí, kde fungují nějaké ty regenerační procesy a víc by nebylo potřeba dělat. Jana z Bratislavy, vážení páni, ej, ale je to dnes náročné na spracovanie informácií, takže všetko, čo nás čaká, bude náročné. Obdivujem pána Vlka, nám lajkom asi nás je viac. Už to množstvo informácií, ktoré získal, prináša v zrozumiteľnej podobe. Pripájam vlastnú novoročenku, v ktorej som vyjadrila, aby aspoň nejaké teplo nám akoby zorientovaným zostalo. A navyše, len pre pána Vlka, ktorý povedal, koľko má rokov, mám o 3 roky viac, ale i tak sa snažím držať krok s informáciami. Srdečne pozdravujem Jana z Bratislavy a priložila tam taký obrázok, že ona to tam tak napísala, že nezastropujeme si v roku 2023 teplo v našich srdciach. No, tak toto napísala posluchačka Jana, ešte od teba staršia, ale z toho mailu by som to vôbec nepovedal. Já taky ne. S paní Ano, jste moudrá žena, já budu opakovat českou klasičku, jste moudrá žena. Je mi potěšení. No, Vlčko, týmto pádom jsme vysporiadali maily, které byly k téme, jako takej. A potom tu máme maily, ktoré už teda prišli k tomu úvodu, kde sme hovorili trošku síce o predikciách, o predpovediach, ale nie zo Saxobanky, ale skôr pokiaľ ide o rádio. Takže dáme ešte, čo teda stihneme z nich.
No, prvý sa pýtal, Láco Boris, s touto témou som sa stretol v SV viackrát, plne chápem vaše obavy, položím otázku, ak vás, vám zastavia vysielanie, ako by som mohol pomôcť slobodnému vysielaču. Ja si myslím, že zatiaľ sa týmto nejakým spôsobom trápiť nemusíte, nič nie je zastavené. V tejto chvíli úplne postačí, keď budete konať tak, ako konáte doteraz, keď sa budete o veci okolo seba zaujímať, sledovať ich a ja poviem, nesledujte len slobodný vysielač a iné médiá, aby ste si vedeli akoby ten čo najširší obzor urobiť, aj keď teda ja priznal, už som to povedal verejne, ja už mainstreamové správy nevládzem počúvať, minimálne teda nie tie večerné, to sa nedá, ale idem aj na nejaké tie iné portály počas dňa, aj keď je to stále ťažšie, ale treba to takto robiť. Takže zatiaľ by som nejaké obavy nerobil si. Ďalší dám hneď mail. Pozdravujem vás, pán Boris a Vlk. Moja otázka smeruje skôr, je to skôr otázka na mňa, tak dobre. Klobúk dole pred prácou, ktorú robíte a kam projekt Slobodný vysielač za tých 10 rokov existenčne posunul na našej pôde, či už pravidelne alebo nepravidelne vypisujú aj niektorí politici, či už bývalí alebo súčasní, medzi najťažšie váhy v tomto smere a v mojej optike patria ex-premiéri pán Mečiar, respektíve Fico. A teraz konečne k meritu veci a mojej otázke. Nezvažujete do vysielania výhľadovo pozvať napríklad aj ďalšieho bývalého premiéra pána Igora Matoviča? Názor na tohto kontroverzného pána môže mať každý z vás samozrejme subjektívny. Faktom však je, že na Igora sa začiatkom nového roka rozpútal doslova hon na čarodejnice vzhľadom na jeho vyjadrenia k téme tradičnej rodiny a LGBT+. Žiaľ, v mainstreamu priestor vzhľadom na tieto podľa mňa zdravé názory nikto priestor nedá, naopak je na smiech a len kritizovaný, takže čo tak skúsiť to u vás? Ďakujem a prajem všetko dobré, hlavne pevné zdravie, napísal Peter. No, Vlčko, nedáme toho Matoviča k Romanovi do relácie? Michelkovi? Já bych to Romanovi neudělal, tohle. To by byla vyslovená škodolibost. To by bylo vyslovená škodolibost. Ten by trpěl. Ten by trpěl. Ale Borisku, ten nápad vůbec není špatný. Není špatný? Ten vůbec není špatný. Já si o panu Matovičovi taky myslím svý. Ale kdyby si s ním měl speciální relaci, tak jako jí má doktor Mečiar, jo. No to by byl hukot. To by zvedlo poslechovost obrovským způsobem. A já si myslím, že by to bylo dobrý i z toho titulu, že kdyby ta relace byla pravidelná, tak představa, že Naď a jemu podobní zakazujou rádio, přijímají zákon, podle kterého by chtěli zavřít rádio, kde vystupuje Matovič, tak to bych chtěl vidět. No, ono, robiť pravidelné relácie s aktívnymi politikmi je trošku ošemetné, preto ja som radšej, keď tu majú pravidelné relácie ľudia, ktorí už v tej politike nie sú, ale ja si skôr viem predstaviť takého občasného hostia, ho máte. To by malo ten istý efekt. No, ja si myslím, že ako nápad to určite nie je zlý, však za to nič nedáme napísať mu, pozvať ho. Nakoniec, ja som kedysi s ním aj reláciu mal, ale v inom rádiu, ale ja si nemyslím, že on by neprišiel, že on podľa mňa by aj prišiel, ale skôr si myslím, že tam v tých štruktúrach Holano by vznikol taký poplach, že by s tým... Ale to je ich problém. Milý Peter, nie je to zlý nápad, skúsime to zrealizovať. No, zoberieme si ho do relácie s Vlčkom Matoviča, lebo ja Roman nej, by to... Ja pro nej nebudu partner. To chce niekoho ze Slovenska. No áno, ale Roman by to nedal, podľa mňa. Keby sme to hodili Romanovi, tak Roman by... Ja neviem, či by mu tlak nevyletel veľmi vysoko, či by chytil nejaký kolaps. Skúzajte. No dobre, poďme rýchlo na ďalší mail. Dobre, Peter, to je dobrý nápad. Pávok, nemáte sa prečo ospravedlňovať, prajem pevné zdravie a držte sa. Gabriel ti píše ohľadom toho tvojho ospravedlňovania sa ohľadom trikolóry. Nemáš sa za čo. Dobrý večer, pánové, platím si a poslouchám SV ne proto, aby mne niekto řekl, že mám pravdu a myslím si správne, ale pro prísun informácií z obou stran. Nic neposune človeka více než pravda, byť není príjemná a konstruktívna a slušná kritika. Díky. Funes. No, krásny mail, Funes. Ďakujeme vám. Zdravím, Funese. Ja som šťastný za tyhle posluchače. Jožin, alebo Jozin, to všaké mená, čo tu ani nebývali. Dobre, tešíme sa z toho. Dobrý deň. Keď už rozprávate o očakávaniach roku 2023, aký očakávate vývoj na Ukrajine?
Vývoj na Ukrajině. Já jsem dneska četl Foreign Affairs, což je americký web, takový ten správňácký, no a kdybych se měl držet jejich předpovědí, tak Rusové do nějakých 3-4 měsíců totálně prohrajou a do leta je osvobozený Krym, jo. Já nevím, já zkrátka Rusům to nejde, to je jedna věc, ale já si nemyslím, že Rusko je tak slabý, aby tu válku prohrálo. To si teda nemyslím. A nevím. Já doufám, že to skončí nějakým rozumným kompromisem. Že se z toho obě strany poučí. Ale jak to skončí, nevím. No, poďme ešte rýchlo. A co si myslíš ty? Ja si myslím, vieš čo, ja mám pocit, že to bude pokračovať ešte celý rok, viac menej v takejto pozičnej nejakej zákopovej vojne. Nemyslím si, že sa dočkáme nejakého zvratu. Ja tak celkovo som v poslednej dobe tak nejak nastavený, ja si tak aj všímam, že ten svet tak funguje, že sa také prelomové veci nedejú tak rýchlo, naraz, hneď. Keď dokázala vojna v Afganistane trvať 20 rokov, tak si viem kľudne predstaviť, že aj táto vojna na Ukrajine bude veľmi, veľmi dlhodobá záležitosť. Čiže ja to očakávam skôr presne na takúto nejakú presne vojnu, aká sa tam vedie doteraz, že nejaké územia sa dobijú, potom sa niečo z toho zase získa späť. Ja to vidím proste na taký podobný scenár, aký sledujeme doteraz. Dobrý večer, nedá mi sa nezeptat pána Vlka. Včera sa snažil byť od samého začiatku rozumným človekem a nie naspídovaným influencerom v podobe pána Michalka. Práve kvôli jeho prejavu som reláciu nedokázala počúvať viac ako 10-15 minút. Napísal Ján. Ale neviem, čo sa ťa teda pýta, lebo tam nebola otázka, len teda ťa pochválil za to, že ty si sa snažil byť rozumný a skôr mu vadil Romanov prejav. No. Ne, já se k tomuhle se nechci vyjadřit. Dobré, ideme ďalej. Ešte teda nejaké stihneme. Toto je Peter z Banskej Štiavnice, ktorého som čítal mail na začiatku relácie, napísal nám aj do tejto. Ďakujem za prečítanie mailu, potešilo ma, že aj malá myšlienka sa vie dostať na čelo relácie. Na tému financovania som tiež zabudol dopísať v predchádzajúcom e-maili, že aj navzdory vážne ťažkej finančnej situácii, čo nám naša vláda pripravila, pre nasledujúce obdobie som začal posielať aspoň drobnú čiastku pre vás, nech aspoň ja pomôžem v podpore veci, ktorá má zmysel. Aj navzdory tomu, že to posuniem z vkladu na školné pre moje dve malé ratolesti, tak ich radšej nasmerujem k počúvaniu Slobodného vysielača, čím im asi viac otvorím oči a pripravím na veci, čo ich vo svete nasmerujú viac na správne rozhodovanie. PS. Na tému náhubkového zákona v Českej republike by bola situácia na Slovensku absolútne rovnaká, ak nie horšia, len blížiaca sa neistota vládnutia našej súčasnej pohnutej politickej mašinérie s korunkou na hlave, ktorej sa tiež už kráti čas, si to v blízkej dobe nedovolia. Vždy je najlepšie presadzovať zákony na začiatku volebného obdobia, kedy na konci ľudia už zabudnú, aké zlo sa pred nimi napáchalo. V tomto majú v Českej republike smolu, tam ich ešte pár rokov, ak sa nič nestane, vytrápi pietihlavá sáň. Tak, to je náš poslucháč, ktorého mail som použil v úvode tejto relácie, tak sa ozval opäť. Ja mám z toho veľkú radosť. Predpokladám, že aj Vlčko. Samozrejme. Já když čtu o tom, že někdo píše, já vás podporuji, přestože mám hluboko do kapsy, tak popravdě nevím, co bych na to řekl, protože vím, jak se těžce vydělávají peníze a když prostě i ti, kteří jich mají málo, tak si utrhnou a pošlou něco na Slobodný vysielač, tak jako každý poděkování málo, takhle to řekl. No, dám ešte, nebudeme to naťahovať, máme pol, skončíme zhruba v tom štandardnom čase a dám ešte jednu otázku, ktorá prišla k tej téme, ktorú sme tu riešili, teda tú hlavnú. Pýta sa ťa Marian z Považia, hoď teda od teba to už viackrát v tejto relácii asi zaznelo, ale tak môžeš mu to priblížiť, že Vlku, môžete mi prozradiť, jak si konkrétne predstavujete
tu redukci populace? Samozřejmě tohle je obrovsky těžká otázka. A já znova odkážu na jeden z románů Dana Browna, mě vypadlo, jak se jmenuje. Ale ten tam popisuje, že nějaký šílený vědec vyvinul nějakou speciální nemoc, speciální virus, který náhodně zablokoval potenční schopnost u mužů. Ne, že by mohli mít sex, ale že by mohli mít děti. Jo, a rozšířil to skrze turecký lázně v Istanbulu. To prostě rozšířil do celého světa. Prostě najednou třetina mužů přestala být schopná plodit děti a prostě velice rychle se to teda nabalovalo. Čili to mi přišlo jako docela zajímavý nápad a jako humánní myšlenka. Samozřejmě, že nevím, ale Číňani to třeba zkoušeli přes řízení populace jedno dítě rodiny s jedním dítětem, když jich bylo víc, tak okamžitě to byla sociální diskvalifikace a tak dále. Něco se prostě bude muset stát. Takhle jako to jde s příruskem populace, to dál není možný. To planeta neunese. No, ak by som ten zvyšok mailov, ktorý tu ostal neprečítaný, mal zhrnúť do jednej vety, tak sú to veľmi pekné, veľmi milé maily, povzbudzujúce od ľudí, ktorí nás počúvajú, aj teda smerom k tomu povzbudzujúce, aby sme ďalej pokračovali, že to má význam, že nás budú podporovať a tak ďalej. A potom tá druhá časť mailov, a čo je milé, čo ťa poteší asi, to sú väčšinou maily od žien, ktoré ti píšu, že sa nemáš vôbec za čo ospravedlňovať, že si bol v tej trikolore výborný a si sa im páčil a chcú, aby si ďalej pokračoval takýmto štýlom. To som tak zhrnul tých viac mailov, ktoré prišlo k tejto téme a práve pri tej téme trikolorovej a toho tvojho sypania si popolu na hlavu zareagovali prevažne ženy v tejto chvíli a naznačujú ti, že nič nemeň, dobré to bolo, tak ostaň ďalej ako si. No tak to jim můžu slíbit, že tak to bude, v tom je nesklamu. A velmi, velmi jim děkuju. Nakonec my přes víkend s Intimem a s Romanem se určitě sejdeme a vypořádáme ty maily, které tam jsou a když všechno klapne, tak to odvysíláme v poštovně v úterý ráno v tradičním čase. Takže budou si moc poslechnout, jestli jsem naplnil to, co slibuju. Já za to moc děkuju a děkuju za všechny maily a za tuhle prýmovou relaci, Borísku. Dneska ta relace byla vysloveně na pohodu, nikoliv na krev. Jo. No, ale je teda pravda, že trošku to bylo také zrychlené konanie, právě proto jsem to trošku ponáhlal všetko, aby jsme ty maily stihli. Neprečítal jsem ich všetky, ale keď to teda takto zhrnem do jedného mailu, do také jednoho konštatovania, tak tie zvyšné, ktoré ostali, boli zhruba o tomto. Tie maily, ktoré boli naozaj výsostne k téme, ktorú sme riešili, som prečítal. Urobil som to preto, lebo teda ako spomínaš, v útorok teda dáme priestor listárni, ale nie v rámci hodiny vlka, ale listárne k trikolore, lebo tam ostalo naozaj veľa nevyriešených mailov a to je taká naozaj poslucháčsky veľmi žiadaná téma, takže myslím si, že keď dáme priestor listárni tej trikolorovej, tak urobíme dobrú vec. No, ja si myslím, že tiež to bolo dnes také pohodové, milé, aj keď teda všetky tie predpovede asi milo nezneli, ale zase nič katastrofálne tam nejak tiež nebolo. Tak, no, ani, no. Takže, dobre, Vlčko, no, ďakujem ti veľmi pekne. Na budúci týždeň nebudeme mať hodinu vlka, lebo máme druhý piatok v mesiaci. Doteraz to bývalo tak, že tam býval pán Marman, ale tam teraz nastala zmena, lebo pán Marman už nebude robiť tieto politické relácie od nového roka. Tam sa presunie do piatkového termínu pán Harabín, takže budeme sa teraz s pánom Harabinom striedať. Takže ak to všetko vyjde, tak na budúci týždeň v piatok by mal byť pán Harabín. A potom, Vlčko, neviem, potom by sme my mali zase nemať hodinu vlka, lebo tam máme jeden plán, ešte to by sme mohli asi povedať. Ty budeš vlastne teraz na budúci týždeň mať zaujímavú debatu. Čo ťa to čaká? Môže nám to prezrať? 10. ja som dostal pozvání na panelovú diskuzi do Prahy, do Slovenského domu, kde je organizováno pravidelne dneska podjatí, jak vy říkáte,
který se jmenuje Diskuze v podzemí a na panelovou diskuzi a budu tam sekundovat se snažit, teda asi termín bude spíš, že budu se snažit dělat důstojný křoví profesoru Oskaru Krejčímu, což je jeden z nejlepších, ne-li vůbec nejlepší český politolog, je to specialista na Čínu. No a budeme tam diskutovat o problémech světové politiky, bude to 10. ve 4 odpoledne, už to začíná, abych se stihnul dostat v nějakém rozumném čase potom zpátky do Plzně. Takže to bude a s Boriskem jsme se dohodli, že pokud bude k dispozici záznam, aspoň buď zvukový nebo videozáznam, takže by se to odvysílalo i na Slobodné vysílači. Zatím ho mám přislíbený. No. Jaký to bude, to nevím, ale pan profesor Oskar Krejčí je opravdu těžká váha. No to ti povím, to akože ty jsi frajer, že dostaneš takéto pozvání na takúto akciu s pánom Krejčím, to ja by som si samozrejme veľmi nerád nechal uísť túto vašu debatku a myslím, že aj poslucháčov by to zaujímalo, tak tá naša predbežná dohoda je taká, ale to závisí samozrejme od organizátorov. Predbežná dohoda naša je taká, že z tej debaty bude vlastne záznam robený a že by nám potom vlastne cez teba ten záznam poslali. A my by sme, to bude, neviem, to bude dvojhodinová debata, či hodinová, či koľko? Ja neviem, ja som sa na to ptal, určite 2 hodiny, ale oni tam sú dotazy z publika, takže to taky sa môže protáhnuť. No jasné, dobre, však veď my máme vlastne nakoniec otvorený koniec, takže to nerobí problém. Čiže tá predstava je taká, že ak nám pošlu záznam z tejto diskusie, tak my by sme ho vlastne potom pustili v rámci hodiny Vlka a to by bolo 20. Áno, v piatok, v piatok 20. januára. No, uvidíme, budeme ti držať palce, aby si pri pánovi profesorovi dobre obstál. A to budete len ty s ním, či ešte tam budú ďalší hostia? Bude tam moderátor a jinak my dva, jak říkám, dobre. Ja sa budú snažiť ze všech sil, abych vypadal ako důstojný křoví. Vidíš, to by si pál, dôchodca z Plzne už bude na zaslúženom odpočinku a pozri, čo sa tebe deje. Pozývajú ťa do slovenských domov, do Prahy, na konferencie. Pekne, mám z teba radosť. Som na teba hrdý. Jenomže pán profesor je ešte o 2 roky starší než ja, víš. No tak práve preto budeš pri ňom mladík, tam budeš ty tam budeš udávať tón. No ten, kto ze žbánkem bude behať pro pivo, když pomyslím. Ale na slovenský dom ja mám veľmi dobré spomienky, tam práve v tom podzemí som si bol prevziať Krameriovú cenu. Takže tam to je veľmi milé prostredie, pekné. Dobré, dobrá atmosféra je tam. Dobrá energia. Tak budeme ti, Vlačko, držať palce. Nejdem ťa dál zdržiať, lebo pozri, už máme 3/4, už sme sa aj tak či onak zakecali. Takže maj sa pekne, ďakujem ti za dnešok, pekný výkon, pekný víkend, aj výkon bol pekný. Drž sa, státočne, ahoj. Děkuju Borisku, já děkuju tobě a děkuju především za trpělivost a za přízeň všem našim věrným posluchačkám a posluchačům, ať už jsou na země kouli kdykoliv. Dobrou noc a pěkný víkend. Tak, to bol Vočko, zakladateľ, prevádzkovateľ internetového portálu Kosa. Pekný zvyšok piatkového večera a príjemný víkend vám praje z Banskobystrického štúdia Boris Koroni. Majte sa pekne a do počutia. Rozlúčime sa takou podľa mňa príznačnou pesničkou, ktorá bude skôr reakciou na ten náš úvod, kde som teda hovoril o tom, čo nás hádam nepostihne v roku 2023, že a aké sa tu budú možno robiť, ja neviem, opatrenia, ako zabrániť nejakým formám informácií, s ktorými aktuálny vládny režim nesúhlasí a budú sa snažiť a neviem čo robiť, tak práve im v rámci toho ich snaženia chcem poslať túto záverečnú pesničku, aby na túto pravdu nikdy nezabudli. Majte sa pekne, do počutia.
see.